leitung innkuan hi dingin a hong tan bek tham loin, hih leitung mahmah ah vangam malep innkuan a nuam penpen nei thei dingin nisim i nuntaknate ah hong makaih in lam hong lak ahi i Topa Jesu hehpihna thupha, i Pa Pasian hong it mahmahna thupha le Kha Siangtho lamlahna tawsawnna thupha in innkuan nipi nitak kikhop a kikhawm thei Topa mi siangtho noteng khempeuh tungah ahi zongin, hong kikhawm thei lo pawlpi mi u le nau khempeuhte tung tungin a tawntungin hong kipten ta hen. Amen. Amen. Lungsim ngaihsutnate zong gawmkhawm ngeingai in ah biak hun sungah i kihel nadingin ah Jesu min tawh hong zawn nuam ing. Pawlpite deihsakna tawh khangnote makaihna tungtangah innkuan nuam ahih nadingin ah bang cih leng hoih ding hiam cih khangnote muhna bulphuh in ah tuni tak in ah tha la ding i hih manin ah i vekin ah i kihel nading zong hong zawn nuam ing in ah, den ciang worship team ten hong makai ding uh a, biakpiakna phatna le biakpiakna a nei khawm ngeingai ding hi hang. I kipat nadingin ah i vekin ah dingin ah ki-apna thungetna nei khawm leng ci hong zawn nuam ing. I vekin ah Pasian in 2017 innkuan nipi ni a zang thei ding thupha hong piakna lungdam ko in, tuni Kha Siangtho Pasian in hong hopih ngiat nading mate, innkuan a pan Pasian ahih manin amah mah in innkuan hong lamphat kik kei leh, hong puah hong zun kei leh, ei le ei kipuah kizun zo lo ding ahih manin ah Pasian kiangah lungdam ko kawm in ah i hihna khempeuh khat vei ki-ap kik ni. Lungdam ko Pasian, hih bangin ah 2017 hih hun sungah zong November kha sungah innkuan nipi cin Pasian hong piak innkuan cin thei ding, a pahtawi thei ding a lamphat thei ding thupha hong piaksak. Kha Siangtho. Takna uh khatvei nangman tua itna hong phong kik inla, tua itna in khatvei na hong sem kik inla, innkuan sungah khatvei kilamthakna thupha ka ngetna hong sak lai ta in. Nong ompih lai ding, nong hopih lai ding, thupha nong piak lai ding lunggulh in ka neih lai uh hun khempeuh Jesu min suangin kong pia uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang in ah, mi zong a kim, a kimkim hi ta dingin a kituat hang mate. I zun ah lam pan zong hong tung ta hi leh kilawmsa hang in ah, den ciangin nuai ah zong kah toto zong om lai lel in cin maw. In ah i hunte a maban ah zomto ni in ah, tuni hehpihna tawh innkuan a mi nih peuhmah hong kithawi ung a ci i om hiam maw? I om leh khut hong lapsak phot didi vo. Mi nih hi photphot ding. A thum maw? Pasumte thum, siate mi thum, mi nga, mi thum. Lungdam hang ei. Oh, mi nih maw? Lungdam ei. Khutbetna tawh kimuak ngeingai dih ni ei guai. Lungdam ei. Pasian in innkuan nipi hong zangsak kik, innkuanpih teng tawh ahi thei teng kithawi hun nuam zang thei teh. Hi in ah tuni khangnote makaihna tawh bang cih leng innkuan nuam ding hiam cih khangnote muhna pan a kikum ding cih kong kithawi ciang un ah, resource person ding hong kizong ngeingai in ah, ka lai kua teng ci leng hoih ding hiam cih ka ngaihsut uh ciang, masa penpen in ah tua khangnote tawh kisai expert mahmah mate, zong a gen ngam ziahziah, a pau ngam ziahziah, a hun zui a, a pau ziahziah khat ahi Pu Lian, Jesu min tawh zawn hang ei, aman mun lak ding mate. Na utna penpen ah na tu. Hi in ah tuni pen sermon cih dan zong hi lo lo ding in ah kikum ngeingai ding. a tuampi khat a pai ding mate. Hi na a nihna ah a gamla mahmah Yangon khuapi laizanga a om Sia Khoi Lam in tanu nih le tapa khat a neih lakah a it penpen Sian Lun. A dangte om loh laitang maw? Sian Lun paisak o. Aman zong gen ding tampi tak laibu tawh a dim phitphet ang kiging hi na. Tua khit ciang a banah PA Muan lamah pan a na ka khat resource person in ka sap uh om in ah, amau bel a nasia mahmah hi na, mi nih lak pana khat kusale ka ngetngiat uh hi na, a khawm mate. Muan nong lak ding zong zawn nuam ing ei. A banah khangnote dena worship makaih nang neihsak mate, Buang Chaw, Buang Chaw pana bu khat sam ung in ah, a bu mahmah ding khat in ah Pu Pum hi ding maw. Amah pen a pan zong Pu mah ci veve, a nun zong Pu Pum mah ci veve. Ka resource person ding uh a dang khat pen lampi ah hong om lai in ah den ciang hong tung kha in cin. Ko teng in ah den ciang i kupna nei ngeingai in ah bang cih leng khangno ten muhna pan ah innkuan nuam thei ding hiam cih pen kikum ngeingai ding, kigen ngeingai ding cih bang hong hi in cin. I zat ngei tawh zong kibang lo kha ding mate. Pongman i zat ngei bel hanthotna sermon cih dan hong hi kha ding, a hiang tu tungah pen a tuampi khat hong hi in cin ah. Lungdam hang in ah hunte maban zom to pah ni in ah. Resource person ding i sap teng pen amau kiging sitset hi in ah, zong thu ngen an tang hi zawzen ahi ve, an bang tang, an bek a tang hi lo, Facebook zat zong a tang ngiat uh hi e maw. Tu sung teng maw, Facebook zat zong a tang ngiat uh hi in ah, tua pan a khawm in ah mate, bang cih leng nuam ding hiam cih ama ngaihsutna, research a bawlna teng gen hen lang, pulak hen lang, tua ciang in ah kikum ngeingai le hang. Zawn nuam hang ei mate, a khawm in makaih to ding in ah Jesu min tawh zawn nuam hang. Khutbetna tawh muak ni a. Ko zong mate, bang a le ka ko i hi theihza, mate research zong bel hi sam lo in ah ka ngaihsut sut uh mate, bang a le a siam pen zong a siam, bang a, a ngaihsun thei pen ci bang zong hi lo ka hih man un ah mate, a vek kua no nong telsiam nading un zong a masa pen in ah ong gen masa nuam ing mate. Kei i kong gen nop thulu in ah mate, innkuan nop a suah nang a ko khangno lam pan a mate ka muhnate uh, a masa pen in ah hih innkuan sunga bang a song phiat chet maw, decision i chah nading tak ciangin ah nu le pate bek in ah amau i a hoihsak dan a mate, amau bekin a khensat hi lo zaw in ah mate, i innkuan sunga om i tate, i khangnote i a muhna ahi zongin ah amau i ngaihsutna mate, tua dan a bang a le ngaihsutsak nadingin zong ken hoihsa ing mate. Bang hiam cih leh khat veivei ciang en a thupi lo dan a ngaihsun kha thei e maw. Ahi hang a amau i lungsim ah zong kei, bang a le a thei lo dan a ong koih maw, ahi kei leh a ngaihsun thei lo dan a ong tuat maw ci a, amau zong ngaihsun kha thei ding ahih manin ah mate, tua dan a khensatna i neih tak ciangin ah i tate zong i khensatna sungah mate amaute ngaihsutna, a idea te uh zong ngaihsak in ah amau zong tua dan khong ah i kihel dingin ah ken hoihsa ing. Tua tawh kisai in ah drama tomno khat mate hong lak nuam maw, na etsak lai maw. Hello. Ei pa, kei ta sawm ong ci, all di ci, ei pa. Bang letsong pia ding nei a, nong kong kamciam sa, letsong piak ding nong ci pen. Ai, nang deih bangbang hi sam lo dia. Aw, leisak o maw le, kei a ding. Aw le, leisak ning maw le. Awi a ka tanu kong it mahmah hi, nang a ding ciat na tan sawm ong na hi, nang ma deih ding ci ko maw, puan leisak ing ei. Maw, nuam sa. En sin ve. Bang dan pi a le kei deih dan la hi lo. A yang pi la kei deih dan hi lo pi. Pi tek pai tak e. Hih dan ah bang mate, en bel amau deih ding a ngaihsun e maw. Hih bel amah tawh kituak in teh ci a en bel ngaihsun in ah, a hiang a ama i deih dan na hi lo thei e maw. Tua ahih tak ciang a amau i bang a, amau i a ciai pen a neu lai a tua kibang nawn lo. A neu lai bel ei hoihsak pen mate, amau zong hoihsa. A hiang a tan 10 khawng a hon khat tak ciang un ah amau zong a muhna uh zah hong zai mate, a lawm le a gual tawh zong hong hi ta ahih ciang a amau i ngaihsutna zong hong kikhel ta in ah, amau le amau a zong khensat nuam ta e maw. Tua bang hun tak ciang a amau i bang a a deih dan uhte zong a kikhel tak ciangin ah nu le pate in ah tua nangawn zong a pen a teisei a mate, amau i a kikhelna pen i tadih tha mi ding zong kisam sa ing mate. En bel i tate i tak ciang a a gol dong mah naupang bang a mut kha thei e maw, a hiang a amau zong a tua dan na hi sam lo, amau i a deihte a ngaihsutnate uh zong hong kikhel kha ahih manin ah mate, tuate zong ngaihsut in nei in amau a ding zong i ngaihsut ding zong bang a le hoih sa ing maw. Tua khit tak ciangin ah amau i hih dan ah bang ci gen ning ia, nute, nu le pate pen bang a a tawntung a nungta tawntung lo ding ahih tak ciang a maw, nu le pate a om nawn lo khit tak ciang a amau thu amau a din thei nang uh a bang a le panpih lo in ah bang a le sinsak ding e maw. Tua nu le pate om nawn lo khit zong a amah i a nuntakna ding a koici dan a nungta ding, mite tawh koici dan a kikhawl ding cih khawng a mate, tua dan a bang a le tua thei yat ti na yang bawh no, tua bang a nu le pate in zong tua dan a ngaihsut kawm a bang a le a khangno hun sung mah uh a panpih ding a sinsakpih dingin zong hoihsa ing. Tua khit tak ciangin ah a dang khat a mate, nu le pate in ah tate pen it lua ngai lua mate, nu le pate zah a tate a it zo zong om nawn lo ding ahih tak ciang a mate, it luat ngaih luat zong bel hoih napi in ah khat veivei ciang a bang a le a uva lua mate, a kisam lohna mun khawng a i tua dan a it luat tak ciang a pen amau le amau bang a ci gen ding ia nopsa nawn lo thei e maw. Gentehna bang hi leh tan 10 awng cil mate, naupangte pen amau a lawmte uh tawh a pualam khawng ah pusuak ding a bang a le kikhawl nuam ta e maw. Tua hun tak ciang a phone set thapai ding a nang pen koi teng tung ta na cik ciang ca ding na ci denden lo ding e maw. A hun khat a khat vei khawng bek phone set ding a, a thu dan a gen ding e maw. A cik ciang ca ding na, a bang dan a, a kua tawh pai ding na ci dan khat a amau dong ding a, a lem lawm le zong theisak kik in ci bang khat a mate, amau muang tak a maw, amau i a kihelna bangbang a tha i piak ciang nang zong hoihsa ing. Tua tawh kisai lawmten zong a muh nopna uh min cin amau zong a hun pia pak ni. Ei, ding a na cih dan a gen ding ci dan, bang တခုခုပေါ့နော် ဟို bang ci ding a haksatna ci bang um le zong ရှိရင်ပေါ့နော် ကလေးတွေနဲ့ အဲ့လိုမျိုး ဒီ bang ci naupangte tungah zong gen ding cih dan e maw, အဲ့လိုမျိုး adjust လုပ်ပြီးတော့ သွားမယ်ပဲ ကြည့်။ ဒါပေမဲ့ တချို့ကလေးတွေကကျတော့ ရှိတာပေါ့နော် bang ci ding a mi khat in a ကလေး bang ci ding a ခံနိုင်တဲ့အတိုင်းအတာ ရှိတယ်ပေါ့နော် haksatna cih khawng pen i tate tawh kikum ding i cih hang in a တခါလေကျရင် ကလေးတွေရဲ့ ခံနိုင်တဲ့ resistance ဆိုတာ ရှိတယ်။ အဲ့ဟာ bang ci ding a tua zong en ding a kikuppih ding in a နည်းနည်းချင်းစီပေါ့နော် A puak zawh dan maw. အပွက်စော်ဒန်တော့ en ding in a အဲ့လို နည်းနည်းချင်းစီ ခေါ်သွားမယ်ပေါ့နော်။ အဲ့လိုမျိုးနဲ့ bang ci ding a hih leitung i bang ci ding a haksat gentheihna pen pen နောင်တစ်ချိန်ကျရင် ကိုယ်တွေ မရှိတော့ရင်လည်းပေါ့နော် အဲ့လိုမျိုး ဆက်ပြီးတော့ လောကလမ်းကို ဆက်လျှောက်နိုင်အောင်ပေါ့နော် tua dan a train leng cih zong tua zong ဒီစကားဝိုင်းထဲမှာ ဒီကိစ္စနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ ကိပါဝင်ချင်တယ်ပေါ့နော်။ Hi mah e, ya khensatna bawl ciangin ah tua tawh kisai zong kei kong kup nopna bel gentehna in ah nu le pate in ah khensat in ah tate pa lo ahih leh, pate kihel kha lo ahih leh, innkuan cih pen a vek a kihel ahi ve maw. A vek a kihel in ah nu le pa bekin khensat ahih leh innkuan cih pen nu le pate bek hi in ah tate hi lo cih nopna hong suak pah. Tua ahih ciangin vai khat peuhpeuh a kigel teh tate in ah hih ko khensatna hi lopi, no khensatna hi lo maw, ko tawh bang kisai ci a hong om ta. Vai zong hong pua nuam nawn lo, tavuan zong la nuam nawn lo mate. Ei sawlsawl hong kul ta. Ahi hang tua vai khat peuh khensatna tate kihelsak leng, oh, hih kikupna zong kei zong kihel hi veng e ci in ah tavuan laknopna lungsim hong nei mate. Ka nun hong thupi sim ahi ve leh, ka pan kei hong thupi sim ahi leh, ka ngaihsutna mate man nei sa hi ve leh ci. Innkuan sung khat ahihna khat thupi hong sa mahmah ta ding mate. Tua ahih kei leh amah khangno hun hong lut lian teh amau man neihna, amau voice khat nei nuam ta, thu khat hong gen nuam ta in ah, neu lai dan a hi sil o, ci guat bangbang hi nawn lo mate, deih khat hong nei thei ta ahih manin ah khensatna i bawlte zong, tate zong i kihelsak theih ding mate, decision process ah. Tua hi leh amau zong tavuan vai tampi tak hong dawnpih ding, hong telsiam ding ahihna. Tua leh Hia tavuan kilakna tawh kisai in ah din, ei le ei din zawh nang mate kipattahna ci a khawm in hong kupna tawh kisai Sente paunak, Sente genna ah mi khat pen nga i kholhkholh sangin aw mate nga mat dan hilh leng ci uh hi. Ahi hang khat veivei te nu le pa ten tate pen dawm lua in ah nga vive kholhkholh mate a baihsa pia pahpah in ah a mat zia i hilh khak loh teh lamet loh pen in ah nu le pa te ngom kei vat in ah hileh tate pen kicimawh. Tua ih ciangin ah neu tung pek pan in ah damdam in ah tate nga mat zia i hilh ding mate. Den deuh in kong pai ma in ah lamkal ah meitu kuset ah, meitu a kibawlna mate, meitu sai khawpi ah, meitu kuset ah va pai cih bel hi kei in ah, meitu sai ah ka va pai leh guahzui ciangah kongkhak pen kikhak. Tua ciangah ka va lut ding ciangah a nungah sai nei, a sungah sai nei nunah a mai-ah a tapa pen kong hongsak. Naupang pen neu mahmah lai. Tua ciang kei lut ciang ka deih teng kiho in ah kong phusuah ciangah naupang in ah kong honsak kik in ah khak, a khak mah a, ကျေးဇူးတင်ပါတယ် hong ci ahi ve. Naupang neu mahmah lai. ကျေးဇူးတင်ပါတယ် hong ci in ah. Tua in ka lungsim hong phawk mahmah. Oh, i nu le i pa tung pek panin ah mate nga mat zia a thupi het lo ahi hang mate a nengtawng hi ci hang hong kihilh in ahih leh en zong nga kiman thei lo ding na hi ta ci ka ngaihsutna mate tampi tak hong lut. Tuang kum nuam eng ei. Ken tawm beh lam nuam lai. Bang hiam ci hi bang ci ding a, ding a sia nang ma ci dan ma Senten tua dan a ci ma bang ken theih khat bang hi leh Sente bang ci hiam aw a tate uh pen ci a tate mai-ah bang ci ding hia မလုပ်နိုင်ဘူး can ဆိုတဲ့ စကား လုံးဝ မပြောဘူးပေါ့နော်။ Hi na ciang ei bang hi leh ei lam bang hi leh တော်တော်များများ bang hi leh i nute bang hi leh ka lutang na e, ka taw na e, ka lu na e, ka kawng na e จิต ထပ်ပါရဲ့။ အဲ့လိုဆိုရင် ဘယ်လိုပြောမလဲ ကလေးတွေရဲ့စိတ်မှာ ဟိုကြိုးစားချင်တဲ့စိတ်က ဘယ်ရဲ့ အဲ့ကျန်က ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် ကိုယ့် bang ci ding hia hi i tate i tute mai limlim ah အဲ့လိုမျိုး bang ci ding hia hi ဇွဲလျှော့နေတဲ့ အသံမျိုး မဟုတ်ဘဲနဲ့ လုပ်နိုင်တယ်ဆိုတာ hero ဆိုတာ ပြကိုပြရမယ်ဟာမျိုးပေါ့နော်။ တရန် hi leng zong pen bel bang ci ding hia nidang ciang a ei bang ci ding hia i generation pen a yan khangto ding hia maw khangto mahmah ding ci dan um ing. တရန် ဒီထဲမှာပါနော်။ Tua teng hoih ka sak maw, ka ngaihsut banga ka ngaihsut pak khat pen banga le gentehna ang ken a mangya nunga khaikhai ina mate amau phone lei e maw, phone lei ina bang ci ken ding hia a phone tawh tuhun ciang pen banga phone pen mi khempeuh i let zaw hi ta e maw, a hiang a nu le pa ten pen banga ei i khanna kibang lo e, hi phone pen banga brand tampi tak om e maw, Apple, Sony ci bangmah tampi tak om ina nu le pa ten pen tua brand bang hoih, ama pen ama a thu chatchat bang ci dana kithei lo e maw, a hiang a tate in pen amau tua na thei ci cia ci ding maw le mate amau i a hun ai tak cianga amau pen banga le a hanciam lua ci bang bang hi lo ina na thei ai cianga maw, tua bang hun tak cianga amau kisam veve ai tak cianga mate amau i ngaihsutna tawh tua cianga amaute i banga a i dana a lawmte kiang pana mate a zonzon information te tungtawna tua dana amau lei ina mate hi bang khong ciang ka muh tak cianga aw khangnote zong hi dana tan sawm ong khin maw, hi khangno banga le a piang ta ding mite a tate tunga mate hi banga i muan ina amau i bang ci ken i a ngaihsutnate amau i gente thu pen a ngaihsut a nei ina mate a thu a mang uh pen zong ken tua bang pen hoih sa mahmah e maw, tua banga a neuno cik khat a mate nu le pa tena hoih taka bang ci ken i a yite yu pawh no, tua dana amaute a gennate khong a ngaihsutnate khong uh pen ngaihsutsak ina a khensatnate a kihelsak ni ci ina ong hong ong gen nuam ing, ka lungdam. Ken lawmten kup nop om lai na, ken pi nop om na. Ya, it zia tawh kisai a e. Pawlkhat ina tan sawm on khit teh ci khong a vak ding teh nang ko pai ding, ko tungtang ciah nai lo maw ci phone set the thu mate. Nang ko tawh vak ne bang ci ci. Tua pen i it luat nai ve maw, itna i lahna hi ina. Zong taten zong telsiam mahmah kha ding. Ahi hang tun gentehna ina guitar bang hileh a zang pen zang guk om ina, kongman hileh zang guk om ina, khauh lo le lah kitat. A hiang a nem lo le lah zak nop lo mate. A short a tin khat pen i siam ding kul. Pawlkhat nu le pa pen tua banga a kin mahmah a om dan mah pawlkhat leuleu. Zan nai 9 tung kei le zong phone set tuan lo mate. Nai 10 tung kei ta le zong kin tuan lo. Phawk kha tuan mahmah lo mate. Tua bang zong om leuleu. Ahi cianga gak lua la hi lo ding, khah lua la hi lo ding khat a mate. Adjust bawl thei leng i tate innkuan ah zong nuam hong sa ding mate. A tatna zong lam hong pial lo ding. Khat veiveite i khah suah luat, i khah luatte zong Gentehna in ah, tateng tungno, tungpak lo, nipi ni khawng ahi le zong hong kikhawm mah hia, bang a cici a cih khawng mate, siate a kipan khangno makaite kiang zong pawlkhat veivei te dot huai. Inn pan a pusuah a bel kikhawm ding ang pai zong hi thei maw. A hiam biakinn tung lo zong hi thei. A ke biakinn tung in ah biakinn tun khit ciang a koi lam pai hiam zong i theih loh hun zong om thei mate. Tua hi ciangin ah khah la khah lo liang lo ding, a hiam la gak la gak lo lo ding mate, a kikol la kikol lo lo ding khat in ah theng thei liang, tua in ah tate cidamna khat hong hi ding. Tua khat hong kum beh nuam ing in ah, a ban a bel Ningseu zong tung ta hi teh, Ningseu in zong mun hong lak nang mate, amah zong zawn nuam hang in ah. Khutbetna tawh muang ni a. Ina dente amah bel tawl tawm vei tawldamsak phot ni na. Amah ban ang kuppih ding pen Sian Lun zawn leng aw ding ei. Sian Lun ina aman bangteng mukhia hiam cih mate hong pulak hen la, tua teng ina i vekin a kikuppih ngeingai leng ci ing ei. Tuni a ding mate kong gen nop le ka kigin pen Pasian thu ah tate i pattah zia ding, i pattah nading dan themkhat kei muhna dan mate khangnote lam pana ka muhna dan uh themkhat hong gen nuam ing. A masa penpen a zani a i nute i lasak mate amau group song khat hong san a, tua a khat ka thangahna khat pen bang hiam cih leh Khristian innkuan nuam i hih nading pen i innkuan sungah Jesu om leh Khristian innkuan nuam hi thei ding hi a cih pen tua hong pan nuam in ah, tua banah tua dan a innkuan nuam i hih theih nading pen innkuan kim a mate Jesu nei takpi a gupkhiatna taktak ei sungah om a leh innkuan sungah nuam ding hi cih tua hong gen nuam ing in ah. Tua khit ciangin nu le pate in ah hih biakna lamah ahi zongin Pasian thu lamah ahi zong i pattah dan i siam mahmah ding mate, pilvang mahmah ding kisamsa ing. Khat ah ka zak ngei khat hi leh mate, i naupai hun lai-a kipan a i ta pen thu ngetsak ding, Pasian thu le la khawng tawh hopihpih ding, la khawng sakpih ding cih dan khat ka zak ngei om, tuak bel tuak ngei nai lo maw. Tuak lai ding. Tua khit ciangin tua na nau suak khin ci ni. Na a hiang thu thei lo nai lo zong, pau zong pau thei nai lo zong hi thei mate, tua hun kum 2 kum 3 hun khawng ciangin pen koi dan a cih leng cih ka ngaihsut ciangin mate, la khawng hilhhilh ding, dan a Sunday school la a tomno tete khawng gen ding, tua khit ciang Lai Siangtho khawng simpihpih ding, hilh ding te a neuneu a. Tua khit ciang a thupi ka sak khat pen bang hiam cih leh, neu tunga kipan Sunday school i pai ma, mucu i pai ma a kipan nute i ong hilhnate pen kimang suak in a mate, bang hiam khat cih leng i Lai Siangtho khawng tua khit ciangin thungetna, thunget zia mate, i a tomno tomno, an nek thunget ding ahi zong, lupkuana thunget ding, lupkuana bang la sa ding cih dan khawng zing thawh ciang ei tawh a nai penpen a om khop hun mate, gol ciangin pen kilum khawm nawn lo. Ei mite pen bel kilum, naupang lai bel kilum khawm lel ei ciangin tua khawng ciangin la khawng sakpih ding, thu ngetpih ding cih khawng hi na, pawlkhatte bang ka ute pawlkhat bang amau tu ciang dong mate amau gol mahmah ta na, a hiang inn an ne ding hi leh a thunget uh pen ကိုယ်တော်ချပေး အစာကျွေး ကျေးဇူးကြီးလား အိုအဖ ci na, mi tam lakah hi leh amau tua dan bek ngen thei, a dang a ngen thei nawn lo ciang mi lakah hi leh dem mel sa lo e maw. Tua ciangin zong nute lam pan hilh ding mate, tua thupi ka sak khat hi na. Tua khit ciang Sunday school zong paipih tangtang ding kisamsa ing. Sunday school tawh khangkhia a, Sunday school mah a, a nuamsa naupangte mah zong hong khankhiat uh ciang khangno sung ahi zong a, biakinn a tuamtuam mate mi lakah zong maingal in a, mi lakah din a pau ding ahi zong, thunget ding ahi zong, tua Sunday school mah pan a i theihte mah tawh a kinungta hi na. Tua khit ciang i thu um naupangte cin, thu um mi khat i a bulpi ci ding maw, a mit khat pen ken pen Sunday school mah pana kipan hi ci na mate, Sunday school pana i thu theih le a tuamtuamte pen i goal cianga a kizang kik hi na, Sunday school kha tangtang ding cih zong kei muhna khat hi na. Ko zong hih dana mi mai, mi tampite, nu le pate mai-ah kong pau ngam uh, kong tut ngam uh zong bangmah hi tuan lo, Sunday school mah pana hi ka hih hi uh mate, devotion khawng makaihna cih dan khawng pana ka thei uh hi na, tuate zong manpha mahmah na. Sunday school i tettite mah hi cin gen nuam hi na. Tua khit ciang Sunday school i khak kei a hi zongin ah, inn ah hilh ding i ci tangtang zong a pen piang thei tuan lo. Bangci khatvei ciang naupangte pen nute i gen tangtang sanga siate i gen khawng um thei zaw e maw. Kei bang ka neu lai a, ka nu pen siama ahi hang, siama ten sang pana engsa hong kipia hi na, tua pen a khial e, ka khial lam la ken thei lo ahi hang, ka nun khial hong ci. Tua pen ken sang zo vet lo, khial lo ci. Tua dan a mah a tantan kei e maw. Tua dan hi leh, tua tungtawn a bang hi leh, inn ah i nu le i pate bekin hong gente pen en um thei lo cia maw. A pua a siamahte le nute kipawl a, nute zong a khial ahi a le zong hoih taka mate gen ding. A pua a theih vive teng letkhanpih sawm lo ding a mate, a hoih lona khawngah puah nading cih khawng zong hi na. Tua khit ciang Sunday school hun a man uh ciang zong pawlkhatte pen goal pian ta ci ni, ei utna na dan tung thei na, tan 9 tan 10 bang hi leh Sunday school kikah lo khol nawn lo hi na, tuition khawng bang khawng tawh. Tua khit ciang mangbah khangno hun tung nawn lo ci dan maw. I tate pen bangza ei sang a pil phial zongah, a siam phial zongah, Pasian thu ah pen nu le pate i gen tantan mah kisam sa ing. Tua khit ciang a, i tate Pasian thu ah ahi zong, leitung thu ah ahi zong, emte muhna tampi a neihkhiat nading mun khat pen khangno hun ah mate camp khawng zong paisak leng ci. Bang ci leh i Pasian thu zong kisin, lawm le gual tat dan, te mi lakah om dan ding. Tua khit ciang i thu um mi, ei thu um mi pawl ci a taiwai khat na maw, tua koi dan a pau ding, koi dan a om ding ci a te pan a tua pan tampi sin thei na. Kei i san camp pan a mate ka hamphatna khat ong gen nuam lai na. Bang hiam cih leh tan 5 lai a camp pai in a ka nau tawh Kipte tawh hi na, kote nih bek. Tua camp pen ka theih uh zong mi khat zong pha lo in a, ka nute i theih khat siamah khat om in a, tua pan ong kipuak hi na. Ut bel ut lo lo ahih hang a la ut lohna a hang la tua la gen se lo pai in a. Tua pan a tua camp a bang ngak hiam cih leh zingsang amau Bible devotion dan Lai Siangtho hong simsak in a, tua Lai Siangtho pan a thangahna gen ding ci ei ciang a, zingsang a i thawh phet a hihsak ei ciang a, tua a khatvei sim tawh thangah nading thei lo ei ciang a, zan a sim khol lawmte tawh i lupna kim a teng tawh sim in a, thangah zong hi lo, bang thang ka ngah tam ci a a zong hi zaw na. Tua dan lawmte a thei lo in lang hi leh bang gen ding kia khong ci kidong in a, tua dan zingsang Lai Siangtho simna a cin khat ngah in a mate. Tua pen tu dong mah zang thei. Le tua pen camp pan a kei hamphatna ka ngahna hi na. Inn pan nu le pa ten zong zingsang tho in la Lai Siangtho sim o ong ci le zong kimang lo ding mate. Tua mang lo veve ding. Mang tuan lo ding. Hi ciang a, a pua i paina hang zong te hamphatna tampi kingai na. A nunung penpen a i tate pen koici dan a hilh ding, koici a Pasian thu a paipih ding, i nausaw i hih theih nawn loh hun ciang mate a nunung pen i galthiampi pen thungetna mah hi na. Zani a nute i genna zong pak hi na, thungetna mah tawh tate thupha pia a, deihsak tak a mate ngen le hang Pasian in a lampi hong honsak ding hi ci tawh i, Pasian thu ah patana zia ding dan bel, kei i ngaihsutna tua teng in teh. Tua hi leh innkuan thunget tawh kisai leh gen ding khong na nei na? Nei lua. Innkuan thunget pen hih den ding kisam in mate. Tua khit ciang i hih zawh kei zong kal khat khat vei, a tawm pen bel kal khat khat vei nei zo leng hoih sa ing. Tua khit ciang tua hun ciang zong a hun pen sawt la khol lo ding maw. Ina sawt la zong kicim thei. Ina tua hun a tomno innkuan i om khop sung teng pen a nuam lo thei thei lo, amte a nuam thei thei a i bawl ding. Vaihawm ding maw. Tua tawh kisai ken zong kong kup nop khat ah, innkuan thunget i bawl teh khat veivei teh kitai hun dana nei e. Kithuhilh hun dana, sermon khawng dana mate, suna na tua cih, na an huan na tua cih cih khawng mate, na kimawl cih khawng i kitai nop teng pen thunget hun sungah en zong a khuin ngei dana khat veivei teh pate khawng nute khawng in kila ina, tua bang a tam pian teh ci mawk ni maw. Ina hih thunget Pasian tawh kizop ding hun pen ei a ding, tate a dinga pen kihtak nang hun hong suak e. Nop i sak mahmah i lawp penpen ding hun hi nawn lo ina, i ut loh penpen hong suak. Hi thei leh hih hun pen, tu hun bang hi leh remote control bang om leh skip mate, i khen ziau nop hun hong suak. Pasian tawh kiho dan nuamsa mahmah de cih kim laitaka thuhilhna, taina cih hong suak ahih cianga tate a dinga tua pen i tha hong dahsak ngeungau maw. Lawmte nen le kup nop khawng om na? Hong tawm pah leuleu ning maw. Ken bel kei lam pan ka gen nopna lam bel hih bangci ding hih bang tha kipiakna lam e. Bangci naupangte zong a neu lai pana i pa bel uh le hu i training le zong kei sungin tabaw jara a lup ma ta bangci ding hih bang hero နဲ့ ပတ်သက်တဲ့ ပုံပြင်လေးတွေပေါ့နော်။ သူတို့ဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့ ဘယ်လိုအောင်မြင်ခဲ့တယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးတွေ ကြည်တံခေါင်ငယ် အလုပ်မှာ တာဂန်ဒင်း ကျန် ဒါငယ်ငယ်ကလေးစ train ရမယ့်နည်းပေါ့နော်။ ကျန်ဟိနာ အခန့်တုတ် ကျန်သူ့ level အလိုက် ရှစ်တန်း ကိုးတန်း ကြည်တံ အတုံး ကျန်ဆုံး အဲ့ ဘင်ချီဒင်း အဲ့အရွယ်တွေရဲ့ ဖတ်ရမယ့် စာအုပ်မျိုးတွေရှိတယ်။ အဲ့လိုမျိုးတွေ ပေးဖတ်ရမယ်ပေါ့နော်။ ပေးဖတ်အောင်လည်း ကိုယ်ကိုယ်တိုင်က မိဘတွေက ဘင်ချီဒင်း စာအုပ်ကောင်းတွေ အရင်ဖတ်ပြမယ်ပေါ့နော်။ တရန်ခေါင်ဆုံး ဟိဒင်း train တုတ်ဒင်း ကျန် ပေါ်ခတ်တဲ့ ဘင် ကေ ဘင် ကိုလမကမှု ဘင် ဟိလဲ အမော အတာတဲ့ အတူတဲ့ အီလွယ် အီလွယ်နာ အနည်းလိုက်ပဲ ကွန် Power Ranger အလတ်ပင် တန်းစုံတော့ ဘင် Power Ranger အလတ်ကန အမပင် တန်းစုံဆိုတဲ့ စိတ်မရှိတော့ ဘင်ချီဒင်း တန်းစုံတာ 3 နှစ်လောက် ဖြေသွားတာ။ ဒါပေမဲ့ စိတ်ကလေ ဟိုလို ဘယ်လိုပြောမလဲ ရင့်ကျက်ဆုံးလို့ သူ့အရွယ် တုံးလို့နာ ကလေးအရွယ်ပဲ ဖြစ်နေတာလေ။ တစ်ချိန်လုံး သူချမယ် တိုက်မယ်ဆိုတာပဲ တရန်ဆုံး ကိုယ်က ပတ်ဝန်းကျင်မှာ မြင်ရတယ်ဆိုတော့ ဘင်ချီဒင်း အခန့်ကျန်းဆုံး သူ့ရဲ့အရွယ်နဲ့ ပတ်သက်တဲ့ဟာမျိုးလေးတွေ train တုတ်တုတ်ဒင်း ကြည်တံဆုံး ဒီထဲမှာပေါ့နော်။ ကေ တွာဆုံးက ကိကုပ်နာပါနော်။ Ken zong ka muhna khat mate, tena Shan Lun in ong genna tawh kisai a mate ka phawk pat a, ei in nu le paten pen bang a le tate pen Sunday school puak e maw, ci mai ni tan 10 khawng ciang bek maw kipuak in a, tan 10 khit tak ciang a pen Sunday school ci la om nawn lo, a hiang a khangno a lut ding ci leng la nuamsa maw ci leng la, pawlkhat ten bel nuamsa maw, a nuamsa lote bel om in a, tua bang khawng ciang a mate Lai Siangtho tawh zong kigamla in a, i thunget ding zong ei kia bek tak ciang a nuam kisa kha thei lo thei e maw. Tua bang hun tak ciang a pen nu le paten a, in a bang ci gen ding hia, hi dan a Sunday school a a sin dan uh bel hi nawn lo ding e maw, amaute i bang a, a kum tawh a kituak a mate Bible study ci ding maw, bang a Lai Siangtho pen maw, tawmtai amau i a ngaihsut theih ciang ding ci ding maw, mate tua dan khat a mate amau sinpih ding e maw Lai Siangtho pen. Bang hiam cih leh amau kia sim leng la tel bel tel ding a hiang a bang a le kikum khop theih ci bang a mi om tuan lo ding e maw, lawmte tawh la kikum tangtang ci bang la om tuan lo ahih ciang a mate hi in a nu le pate in mah a tua dan a Sunday school a dan mah a mate bang a le Lai Siangtho mah bang a le tan 10 i ot khit a khangno ahi phial zong a mate tua dan lam mah a i makaih ding zong ken ngaihsutna khat ka ngah pak hi. Lungdam ei. Hi na a tamzaw in bel bang a le Sunday school ciang kikin mate. Tan 10 on ciang kikin, tan 10 on khit kimte nu le pan tawh cikin nawn lo hiam ka cihna khat om. College level paite mate kha lo kha pian in a amau bang laibu sim, bang hi, bang dan activity bawl, tua in a bang phattuamna pia ding cih a kha thu lam a kipan a khantoh nading pen tam kikin sak kha nawn lo thei hi cia. Kikhah lo pian kha a neu lai bel deihtakin kicing mate. A hia tua hun khit ciang a i guide ding dan a masa a neu lai dan pongsan bel hi nawn lo ding. A hiang i guide piak dan khat pen tawmcik laih ding in ah, a hiang sulzuih veve lai leng mate, makaih lai veve le hang hong hoih mahmah kha ding. Tua ciang kei tuahkhak, kei phawk khat ah laisim gentehna in lai, tate laisim uk ding cih khong kideih, nu le pan kideih mahmah, laipil ding cih khong kideih mahmah. Pawlkhatte in la siam ding, music siam ding kideih mahmah. A hiang a buaihuai khat pen inn ah tua a ukte, i deihsakte a sep theih nadinga pawuncin en bawlsak zo lo e. Gentehna laisim ding, mipil suak ding, laisiam ding cih hong deih mahmah, a hiang inn ah laibu khat zong nei lo. Cih khawng maw, naupangte sim theih ding, khangnote sim theih ding laibu om lo. A hianga ci leng lah laisim ve uh a ci den i ve maw. A hiang laisim ding, laisiam ding deih i hih leh amau gual tawh tha ngah theih ding, a lunglut ding laibu koihsak limlim leng amau ei muhna a lawn loh hang, ei om lohte maw bangte maw amau tua na na lawng ding mate, na na sim ding. Tua leh video khawng zong amau na en ahih teh en ding i deihsak khuite zong zong lel ding in ah, i na koihsak leng ei theih loh hun sung amau tua video khui khawng zong na na en ding a, tampi tak na na la ding mate. A atmosphere khat a kim le paam ding pen en bawlsak leng tua in ah thu tampi tak na na sai mate. Hi in ah neu tung en bel tua laibu hoih, tua laibu hoih lo cih kikhen thei lo. A hiang hong gol toto leh laibu bang gentehna laibu bang hi leh a sim hong tam semsem leh koi pen sim ding hoih, koi pen sim ding te pawl hi kei cimhuai cih hong khen thei ta ding in ah lai uk khat, lai lamah a lawp khat hong suak thei ding mate. A neu tung pek pah laibu sangpi i simsak pah leh tha hong dah ding. Tua i cianga simsimsak lel ding, wethu khawng hi leh zong negative a gen lo ding mate. Ko neu lai bang hi leh wethu simte pen bel thadahte cih bang mate, a kizang thei lo ding nam kici gawp thei in ah na hi khin lo. Wethu khawng zong sim lel ding, simsak lel ding a ut leh, a hiang a sim hong tam leh a man hong khen thei ta, hong teel thei ta mate, a kum zui a hong teel thei ta. Tua in ah a ukna khat, lampi khat hong musak thei ding cih ngaihsutna khat maw. Tua na ngen tawh kisai, na kisai lo in kei zong na kikupkup ciang, bangci ding ia hi ka phawk vat khat um in ah maw. Ka thangah mahmah khat, bangci ka vengte a nu in pen a tapa siavuan suaksak nuam lua. Ina a tapa siavuan ut lo. Ina a sora ut. Ina eima bangci ding ia a nu tawh amah tawh contract တစ်ခု လုပ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်။ နင်ဆရာဝန်ဖြစ်အောင်လုပ်မယ်။ ဆရာဝန်ဖြစ်ရင် နင်လုပ်ချင်တဲ့ဟာကို kei a nu ina ong panpun ning ci ina tua pen ahi kipanpun tek e. A tapa in zong တကယ်ကို ကြိုးစားတော့ ဆရာဝန်ပြန်တတ်ပြီ ina တကယ်ဆရာဝန်ဖြစ်တဲ့ချိန်မှာလည်း သူ့အမေကလည်း ကတိတည်ပြီးတော့ပေါ့နော်။ Ina amah i a uk a sora ahi nop tua pen khui khawng pen hihsak pah ina hi. Tua dan khawng a bangci ding ia မိသားစုထဲမှာ adjust လုပ်တတ်ရင် အရမ်းပျော်ဖို့ကောင်းတယ်ဆိုတာမျိုးပေါ့နော်။ Tua teng kong phawk vat hi na maw tawh ngen. Tua nuam ina ciang nu le pa le tate kikawm lakah i ki-adjust dan ding cih khawng maw, ei ut bekbek hi lo ding ina, ama ut zong hi ding ina, ei ut zong hi ding cih dan pen tua pen a hiang kau ne maw no, kei bang hi le သဘောကျပါရဲ့ tua pen လုံးဝ adjust ပဲပေါ့ tua dan hi. Tua teng ci. Ciang siapan denga cih laibu sim ding a cih pen zong mate, naupangte a neu tung pan kipan en, nu le pate in laibu tawh hong simpih leh, en zong i gol cianga laibu sim cih pen en i gol cianga, bang hang laibu sim uh a tana pa lo ci leh en i neu lai-a sim kha lo, i nu le i pate in simpih lo leh en zong sim i, tuaite, i nu le i pate bangin i neu lai pana hoihtakin simpih to leh pen en i gol cianga a sim suaksuak ding hi na, a huatana pa mahmahte bekin a gol uh cianga a sim kik cih dan hi panin i neu lai pana mate nu le pate na laibu simpih ngiat leh ci. Tua zong kei ngaihsutna hi. Lungdam ei. Tua leh a banah paito nei in tate lam tawh kisai in mate, Siama Ning Seuhmai nang makai to hen la, bangci bangin kalsuan leng hoih diam? Innkuan i cih pen bang i mawk hiam cih mate, tua teng gen to lecin lungdam ei. Kei muhna panin mate, innkuan i cih pen denga lawmten tampi tak zong gen khin in, tua a gen mah banga Pasian a makaih innkuan hi ding in, tua khit nungah nu le pate kikal le tate kikal ah mate kitelsiamna le, kitelsiamna, khat le khat kitelsiam ding, ciang khat le khat ki-it ding. Innkuan cih pen itna, innkuan pana itna hong khangkhia hi ciangin mate, khat le khat kitelsiam ding, khat le khat ki-it ding cih tua pen a thupi masa penin um ing mate. Tua khit ciangin en taten zong nu le pa pen, ka nu pen amah, hua pen, gentehna banga, Nun Niangpi pen ka nu hi leh, ai kei leh kei bangin Nun Niangpi pen ka nu hi leh, ai kei leh Sia Mangnu pen ka pa hi leh cih dan ken tel khuan om lo. Tua mah banga siate, tua mah banga nu le paten zong a tate pen, hua pen ka tanu hi leh, hua pen ka tapa hi leh cih tel khuan om lo. Tua hi cianga Pasian in hong piak innkuan i cih pen ei mahmah in Pasian tung pana letsong hi cih i sansiam ding le, tate lam panin ah i sansiam ding le, nu le pate lam panin zong, aw, hih ka tate pen Pasian in hong piak ngiat hi, letsong hi ci-in ah i sansiam ding, ahi bangbanga mate i sansiam ding kisamsa ing. Tua khit cianga tua innkuan i cih pen Pasian in ah i dahna zong hong thuakpih ding, i nuam leng zong i nuamna khempeuh ah amau hong thuakpih dinga Pasian in ah hong piak ngiat, Pasian in hong piak ngiat, ei tawh, ei a dinga thupha ngiat ci-a mate, tate lam pan i sansiam ding, tua kisamsa ing mate. Tua khit tak ciangin ah nu le pate lam pan hi leh, ko na tate uh pen ka ut loh pipi khawng uh mate. Hong sawl tantan lo di, nong sawl tantan ding uh pen mate, nong sawl tantan sang un ah mate, hih dan hi leng hoih zaw inteh, hih dan hi zaw un ci danin, khat le khat kitelsiamna tak tawh mate hong hih le uh cin, ko zong hong mang pah ding. A hang gen ding maw? A reason gen ding maw? Gentehna banga hi leh, i tan kei bang ni, tentan ka nuam vet lo khat, tentan khat ka pa in kasak ding in ah kei pen ut vet lo ding. Tua tentan pen kei seihuansa zong hi lo ding, kei lunglut zong hi lo ding in ah, tua pen kei ut lo ding. Ahi hanga ka pa lau kei cianga kei na kah ding in ah, ahi hang tua ka kah hanga tua tentan ah pen kei a dinga a mawkna hi ding in ah, tua tentan banga lai phi om bang hi leh, lau ding in ah, lai in ke lai lai leng pen kei a dinga pressure tam e maw. Lungkiatna bekbek om ding in ah, ka maban pen lauhuai zaw e. In ah tua sanga nu le paten in ah, tentan kah ding bang hi leh, bawi, hih tentan kah ding, hih tentan na kah nuamna, ai kei leh nang bang lunglut, nang lunglut hong gen in, kei ken bang hi leh hih tentan hoihsa ing, nang bang cisa, tua dana hong ci siam le uh cin mate, tua hi leh, ko a dinga zong ka khantona a lianpi hi ding in ah, tua ciang mite tawh ka kikhol uh ciang zong, ko in ah, hih bekbek, ko lungsim bek hi lo ding in ah, mite tawh kinyihna in thei ding e, mite tawh kikum thei pah ding in ah, ko khanto nading tampi tak om ding hi cih tua thu nihna hi inteh. Tua khit cianga, a thu thumna hi leh, tate, nu le pate aw, tate ka khial uh ciangin ah mate, ka khial, ka sep khial, ka bawl khialte khawng uh zong om a leh hong tong banban pah lo ding. Hong tong banban pah kei un ci. Bang hang hiam cih leh, bang hiam leh, hong tong banban lo ding cih cianga, sat a huai leh, sat a huai a leh sat ding, Lai Siangtho sungah zong a ta a it takpite in sat thei leh ci lai lai cianga mate, a sat huai leh sat ding, a tai huai leh zong tai ding. Ahi hang nong sat khit uh ciang, hih na hih hanga hong sat hi ing, hih na hih hanga hong tai hi ing ci a hang pen hong gen le uh cin mate, ko zong nu le pate hong telsiam ding. Hi na, tua hi leh nu le pa le tate kikawmkal ah mate, kitelkhialna tawm ding ci, tate lam panin ah mate, tua zong lunggulh ung. Tua khit cianga, ko khangnote pen lawm deih mahmah mate, lawm it pha mahmah ciang, bang hiam leh, i lungkiatna, i thadahna, i nuamna, i dahnate khempeuh pen tua i lawmte tawh kihoho, kihoho, kigengen, kigengen nuam e. Ina tua mah banga nu le pate zong mate, ko lawmte bangmah ka gen zawh nading maw mate, no zong, no lam pan zong mate, hong puan lin un lan, ciang ko lam pan zong hong puan lin nung, bang hiam leh, ko khangnote pen ka siate nangawn uh zong mate, lawm a kikhawl hi leh tua sia pen a kingai lua. Tua mah banga mate, nu le pa. Sia Pau pi dan hi. Hi na, tua khit cianga i thusimte khempeuh zong mate, midangte sanga eimah hi i pianna i nu le i pate mah kigen nuam penpen. Hi na, tua mah banga nu le pate zong ko kong gen zawh zah ding uh a mate, no zong ko teng telsiam le uh cin ci, tua zong lunggulh ung. Tua khit tak cianga, nu le paten zong mate, taten bang sem, taten bang sem ciang tua a semna bangzah ngah, ci tua pen nu le pa, taten zong nu le pate i gen ding hi na, nu le paten zong kong gen kei ua le zong no pen nong theihpih ding uh. Ina tua khit cianga, bang hia le, nu le pate sum neih zah, ai kei le nu le pate haksatnate khempeuh zong mate, taten a thuak zawh tantan ciang ding om ding e. Ina i thuak zawh tantan ciang ding pen amau tun bang gentehna banga, zasan bei, ai kei le zasan bei na i sum om nawn lo ci bang ni, zasan a leina, zasan i leina ding sum om nawn lo na. Ai hanga en i tate no mophu ong pian ai ciang ua ko zong mophu pen khat veivei ciang su thei a, kei bang hi le mate. Su ina tua le, no bang gen thei leu, gen bang hi leu cin, zasan bei na sum om lo nang sum tawm cing na mophu khawng na nei pak na ci leu cin ko pen, aw nei ma ngei nu hi tawh kilei thei in ci ai ci. Tua dan, khat le khat mate tua dan a ko zong gen thei ung ci tua le innkuan i ci pen, innkuan i ci pen zong, bang hia le nu le pate bekbek in na khempeuh thuak ding cihna hi lo ina. Ko na tate un zong mate ka thuak zawh tantan ciang ding un no ong gen ding ina. Tua tawh ko zong thuakpih nung ci. Tua teng pen kei lam panin na mate tate lam panin na nu le pate tunga ka lametna uh ci dan hi lungdam. Tua kisai lawmte na kuppih nop khawng om hia? A ken khat gen ding a, innkuan cih pen mate Pasian i hong piak a i lungkim ngiat ding cih le zi le ta, a nu le pa cih pen Pasian i hong piak i lungkim ngiat ding cih maw? Bang ciang tha ngah mang meng bang hang hiam cih le nidang pen ka neu lai ci se la. Tangsiat hau cih taka hau. Tangsiat hau luai na, na khawng tangsiat mun pen kal khat bang kikhom ai maw. A puak bang kipusuak nuam vet lo, mial hoih lo lian ei cianga. Tua ina ka nu in bang ci thei zel, ci thei zel hiam cih leh, Pasian in a hoih pen ang bawl hi maw. Tangsiat zak na mial hoih nang hi. Tua ci dan khawng gen a. Tun zong a hoih pa pen hi tuan sam lo ina. Tangsiat haute lawm ngaih hau. Kisai lai ve. Kikhem dan maw. Cianga khat khatte, khat le khat bel kibang lo maw, khat khatte pen ci vom. Ka ci vom lua, kideih lo kei maw, amau le amau kideih lo. Ahi hanga nu le pate lam pana, i lunggulh khat pen bang hiam cih leh Pasian in a hoih pen ang bawl hi, ci dan maw. Tua sam khawng a kawi deuh a le mi dan a kibang, mi dan a kibang lo deuh. Tuam pha deuh, kawi pha deuh ahi a le Pasian in a hoih pen ang bawl hi cih thai piak theih. Nong piak theih nang zong mate, khangnote lam pana ka lunggulhna uh hi ci ang gen uh. Dam. Tua kisai ina, taten zong dena i gen mah bang ina innkuan cih pen mate nu le pa cih pen ei tel hi lo cih pen zong taten zong i tel mahmah ding mate thupi sa mahmah hi. Khat veivei teh nu le paten zong ta pil mah deih mate. Tanu pil mah zong deih, tapa pil mah zong, a siam mah zong deih. Tua mah banga taten zong nu le pa a pil mah, a siam mah, a cim mah zong, a hau mah zong kideih veve. Hi na ahi hang innkuan i cih pen ei teel hi lo inah Pasian i hong piak given mate. Pasian i hong piak cih pen i sang zo ngiat leng tu tungah innkuan nipi a mate. Lunggulh mahmah ing. Tua hileh innkuan hong nuam ding. I khuahun khat mate hong kilaih ding i omdan. Te nunga ko khangnote la kidamna nei e maw. No, i vekin bel thei kim tek ni na tatanga sia sa lai. A nina bel ngai na ci sa. Banga le sia Nilin Thun ina mate tua banga le hi what is given ci na mate tatanga ama i hun zat pen ken tua pek pana pen ka tha ngah mahmah e maw. A piang bangbang pen Pasian in ong gelsak sa ina ei tel theih ci bang om lo e maw. Hi bel ka nui le deih taktak kingei ci dan khong a mate dana ning seu in ong gen masak dana pen ei tel theih hi ngiat lo ina mate tua cianga i banga le hi a nu bel hoih taktak kei zong thusiam taktak kei cina va teh thapai leng mate i tatena i nute tanana teh leng pen nu le paten zong nopsa lo ding e maw. Aw kei tua zah taka banga, ka kisapna tamsia ci dana zong man zong ngaihsun thei e maw. Tua bangmah a nu le paten zong a tate pen na hi amau bel mate, cini Shanlunte bel tun nasep tawh bang tawh ci dan khong a mate, amau, ama banga le hi dana innkuan a mate ei le i kigen tak cianga pen a taten zong aw kei zong tua kum mah hi na tuna ama dan la kei lo cina mate ama i bang ci gen ia confidence maw ama le ama yong ci mu zong kipiau thei e maw. A taka bel confidence a ci pen a thupi mahmah hi na tua dana mi tawh ei tate hi dana i khin tak ciangah mate, bang a le amau a ding zong hoih lo mate, amau le amau kimuang nawn lo in ah a hih zawh lohna uh hong tam semsem thei e maw. Tua dan in ah tua, bang a le what is given a cih pen mate, i innkuan tek ah nu le pate zong kisam in ah tate in zong mate, hih khangnote in zong tua dan mah ah i nu le pate in zong bang a le i gen siam ding mate, tua khat zong hong behlap nuam ing, ka lungdam. Khat a kei kong gen nuam lai ah, i tate le a midang a lawmte teh lo ding. Tua mah bang a i ta le tate mate, na u hi le tua ci, ama lai siam zaw ci dan khawng a, i tate kikal ah zong mate, tua dan a teh kei ni ci zong mate, teh i teh ciang a en zong nuamsa lo. A tate lam pan hi le, ka u bel tua ci na, kei ciang a tua dan hi lo ci dan khat. Te innkuan sung nop lohna mate, i lungsim khat nuam nawn lo hi ci. Tua bang ken behlap nuam. Lungdam ei. In ah dena tawh kisai in ah bang a le tate kikholh zia tawh kisai mate, neu lai pan a i pattah zia le i gol kha a diakdiak khangno tun ciang a pen tawmcik i zia khat i laih theih ding a thupi mahmah khat pen, khangno hun tun teh tate a lunggulh pen ei sanga a sang zaw a kideih hi nawn lo. Siang gen leng maw, tawmcik en gen leng, ei sanga a gol zaw, a lian zaw, a sang zaw kideih hi lo na, ei tawh a liang i kawi theih ding, liangko kikim ding lawm a kideih na hi gige. En a lawm dan a kihopih thei leng tampitak tate gen dan nuam mate, vai tampitak kihawm thei. I neu lai a bel, neu lai pattah zia le khangno tun teh i pattah zia dan khat tawmcik laih thei leng innkuan pen tampitak nasep zia, i kikholh zia tampitak i thu hong kilaih ding ahihna tua gen nuam hang in ah, sum le pai tawh kisai in ah, sanggamnu Ning Seu in zong gen in ah, pawlkhat tu hun ah taten amau i khasum ngahzah pen nute, nu le pate theisak lo ci khong ka kikupkupte om tuak pian ahi ve. Ap le ap lo zong thu khat hi lai maw. Nu le pate limlim in taten bangzah khasum sang hiam ci zong a telpih lo pialphial om in ah, tua pen tua ding hi lo in ah taten zong nu le pate khasum i ngahzah telsak ding. I hih zawh nak, i hih zawh leh nu le pate i khasum ap ding mate. I zat ding zah pen nu le pa kiang pan i kisap zah pen ngen kik zaw ding, thoh kik zaw ding. Tua khat. Tua khit ciang in ah den in zong gen hang in ah tawmcik in ah gen beh le hang. Innkuan i hih ciang a i vek a a nop ciang zong nuam khawm ding, a hamsat ciang zong pua khawm ding, Siama Ning Seu in bang gen. Zat ding om kei le zong taten mohphu lak pan a zong khen kik thei mate, i fan lak pan a khen kik thei ci. Eng tu hun ah khat veivei te i mangngilh pen nu le pate in ah i budget neih zah, ban a sum i neih zah pen tate kigen lo. Ci leng 100% bel khial lo ding mate. Pawlkhat in a gen om thei ding. A hiang genhuai i sak tan khat gen le hang. Tua in ah amau zong innkuan sung tatzia khat nuam hong sa ding. Sum zang zuahzuah ding cihna hi lo mate. Zang zuahzuah ding cihna hi lo. Tua man i hamsatna khempeuh zong gen gai ding cihna hi lo. Ama kum tawh kituak, ama tel zawh zah ding tawh kituak gen le hang. Innkuan cih a khiatna pen khangnote omzia khat, inn sungah omzia khat hong nuamtuam mahmah ding hi cih ken hong kup nuam behna mate. Hi in ah tun a banah khangnote worship makaipa aman kikuppih nang nei henla, amah tawh kisai bel specialize, amah a siam diakna bel lawm ngaih tawh kisai siam ngiat ci in ah ka zak dan uh a bat lo maw. In aman a tuamtuam kuppih leh cih amah Pu Pum zawn nuam hang ei. Hello. Sia Pau Pi in deih tek tel ni cin ah ka tel khial lian a. Lawm ngaih tawh kitel a kisai mata zui kha sei sai in ah cin ah. Sia Pau Pi bang in gen leh. Kei neu pen, kai maw ka gol pen hang cin ah. Ka kum a tawm pen hi. A hamsuah pen mah. Lawm ngaih tawh kisai bel, service bel nei lo maw, a tuih zong nei lo. A hiang, Sia Pau Pi te khang, nu le pa te khang, hoih taka dong leng bel, hoih taka kiten piak leng zong bel hoih zaw, hoih zaw mah ding hi mate. A hiang, i theih dandan a kikum ngeingai ni mate. Lawm ngaih tawh kisai bel, tu hun pen hun kilaih cita kilaih a maw. Kilaih lua in ah. Nidang pen bang taka kilaih hiam cih leh, 19th century ci nang. 1900 lam pawl, 2000 naupai, 2000, 20 naupai, 2000 ma pen a tuai datpong maw, song tuai datpong limlim pen muh ding haksa mahmah hi ci. Haksa mahmah ci ciangah a kizaih song tuai aw hite kum bangla kiteng ci, amau i song tuai a kiten ma deuh, a songtuai uh datpong pen muhak cita muhak sa mahmah hi ci. A hianga pen 50% a pen tawmkhat bek ci ni maw. Cianga 2000 ang khen khit deuh cianga tawmkhat om deuhdeuh ta. Datpong khawng ban a om cianga om toto deuhdeuh ta. A hianga tun 2000 naupai 2010 khit lam cianga online media pen nasia lo mahmah ta cianga nungak ci zong hi nawn lo ina khatvei ciang khang naupangte nangawn mate a bangci dan maw, Facebook tung khawng zong kahto thei ci dan pen a bangci dan maw, khetsa mahmah ci pen ni maw. Tua pen hoih lo cih di a la hi pah sam lo ina amau nidang hun lai pen koi ci dan hiam ci en thei tuan lo i ciang mate. Tuhun pen manlang mahmah. Hih sunga i nasep khat pen mi khempeuh i muh dinga a kiten thei hi ta i ciang mate. A lawm mah tawh kisai pen ken kei bangin hoih ka sak dan ci ni maw. Numei pen kumcing di, pasal hi zong kumcing di. Tua pen hoihsa penpen ing. Bang hiam cih leh lawm ngaih pana Kawlte a bang leh zisa kingai hi lo dam mate. Kingaihna pana lawm kingai, lawm kingai to. Citu phila le citu pana kiteng, i kiteng pen i sih ma dong ei Khristian te bang phai lo deuh. Khat lian nei de ciang maw, ni thum nei lo deuh ei ciang. Khat pen i sih ma dong ci a kinei ai ciang mate. Ot giugiau cih ta pa. Kei lam pan bang ila ngaihsut huai sa mahmah ing. Bang hiam cih leh kiteng khit cianga ka lawmpa bel a mel la hoih kei, la pil kei, la cim kei, kici kik thei nawn lo e maw, kilaih pak thei nawn lo e cianga. Sia Paupi bang mai lamah kiteng di ci lai ci. John ya man bai lam ka den ka. Thu ngen ngen khur ba. Kian kik thei lo yo. I bang ci deuh maw, i neu kipan amau i a deih zong mate. Bang ken ko dan zi nei ding kei hiam, ko cian pasal nei ding kei hiam ci bang neu a kipan zong thungetna zong kisam sang mate. Nu le pa in zong lawm mai tawh kisai pen hoih tak a ang kumpih di ban hiam mate. Tua zong kisam sa ing. Tua cianga i thei le pen numei le pasal bang hi le a tet a zuai, a zuai zok bel kibang lo ina a hianga numei bel saw zaw hamtang maw pasal sang. Tua na innkuan ah zong hi le bang ci dang maw, ken tun nungak khat ngai di. Ka inn pana la ka nute la gen ngam sam lo, pate la gen ngam sam lo. A hianga u le naute a support bang ci dang maw, a huhna kisam mahmah sai maw. Khat veivei ciang en tua lawm ngai ke, lawm ngai khit cianga kiteng di tai ciang maw, naupai a sempi kiteng di photphot tai cianga u le naute i support na zong kisam sai maw. Support na cih ciang koi dan? Ang tuai da cina. Ang tuai da lo da. Bang cina maw. En la gen ngam sam lo cia i nu, u ten ka nau in hi ngai, ka u in hi ngai ci dan mate. I gen simsim dia. Lupna khawng. Ute om lo ka le, kei le naute om lo ka kigen sim di. Nang bang ci hoih na sa hiam? Cianga nu ten zong hoih sak kia le, a tua bel hoih kei, ngai ken. Mate. A kei le damdama khat le khat kimu kik dina kigen to dia maw, i bel hoih sa kei mai ngei ci nana. Tua cianga ute lam pan, kei le naute lam pana tua a ngai khat pen a siang bang ci dia maw. Amah tawh a kizop loh theihna mate. Hanciampih ding ci no. Tua ci dan mate. Tua cianga zi neih ding taktak cianga pen tua sanga tawmkhat a sen khat kahto lailai cia maw. Zi neih ma pen bel nu le pate zong hoih taka a pi uh ah thu dot kul ta maw. Thu dong ngiat di. Tuhun pen ei lam bang pha deuhdeuh namdang tawh kiteng tam mahmah. Tua cianga namdang bek tham lo ah, namdang bang ci dong maw, bata chia ci dan khawng maw. Bata kibang khawng lo zong tam mahmah cianga i nuten bang ci dan a, bang ci dan mo deih, bang ci dan a mak deih, mak deih ci dan khawng pen kikup huai, nu le pate lam pan zong mate, tate lamah kikup huai sa ing. Bang hiam cih leh kiteng khit cianga zong hih bel nangma kiteng, nang a ding hi ven, ko tawh kisai lo cih di lai thei sam lo ciang mate. Kikum khawm ngeingai ding ina hoihsak kei lo zong ngaihsun teta lai mai ding a maw. Ngaihsun teta lai mai ding ina tua cianga i bel hoih mahmah kei a cia le zong a tatna i zong hanciampih ding e, a hun khat bel piak kul dia maw. Hoihsak a le zong hoih ei. Ciana a senpi theih nanga bawl toto ding. Tua teng upkhop i diam dia. Pai le gentehna na, tuhun pen nidang tawh kibang lo, nidang bang hileh siu maw, lawm kingai bang hileh letkaing pawa khawng kipia kiau cih khawng. Pawlkhat bang tu dawh kem om lai dei ve maw. Kem kiau ina tu a hianga tuhun cia tua hi nawn lo ina a man tawh bang tawh mate kizaih khawm pai ina hitin kei cih khawng hi ina tua hileh lawm kingaih zong pen nidang ina hun sang sawh zaw deuh ta hileh tua pen tua tawh kisai ina bangci ina vaihawm leng bangci ina gel leng hoih na sau a leh Sian Lun in nong kuppih dia. Na ngaihsutna maw? Kikhaktan la kikhaktan thei lo mate. A sung pan ang phulitlit hi ta i cia maw? Phulitlit, phulitlit hi ta mawk i cia kikhaktan ci ding lei thei nawn lo mate. Tua hi mawk ta i tua le bangci le na manage leng hoih ding hiam? Bangci ding hiam ci le bel, dan nu le pa, i nu i pate le ei kikal a mate bang hun cianga nei thei ci dan. Amau lam pan zong gen thei le, ta lam, ei lam pan zong kum cing a i neih takpi a ahi a le zong te pumpun lin ding i gen ngam kei le zanga Pu Pau Min ci dan a i sanggamte kiang pan, sanggamte in bang gensak ding ci dan khawng te. Tua pana ta a tua dan a kigen ding a, ei lam pan zong khatvei cianga numei bang hileh kigen ngam lo, ki-shame veve na, tua dan bang hileh nu le paten bang a za kiaukiau bang a neih ua le ong dong masa ding cih lam khawng mate. Ong pun lian zaw masa le. Nu le paten thu ong pan masa ding maw. Pan thei le. Pan ngam kei le. Tua bel pan ngam kei le. Amau kum cing ahi nak a le kuppih ding e maw. Amau deih hi a le la deih kituak lo i ci a le la. Tua dan a kikum ding. Ya. Lungdam ei, tua tawh kisai nidang nung in la ka kikupna khat uh ah bang kikum kha dih ka om cih leh, khangnote a kum cing a cihcih pen mate, kum bangzah na phak ciang lawm ngaih nei thei ta ding, tua masiah bel nei nai kei o cih tate tawh agreement khat mate, tabaw tuni mu khat nei khol thei leng, tua pen na hoih, na cidam huai tuak mahmah. Bang hang ci a sung mah bel na phu den ding hi ta mate. Tua khat in nuihsan le zong hoih sa kei ding, na gal ngaih kei ding mate, a puansilh dan. Tuni ama puansilh tua kei puansilh a khal a kibang hi lo maw khawng na ci kei ding mate, na teh kei ding ina. Tua kal ah i control i kikep theih ding dan pen 18 na cin teh lawm ngai thei ci ding maw, 20 na cin teh ci ding maw, amau ei deih bek gen lo ding, amau zong amau i thukimna khat kikum ngiat ding a thukimna mate bawl ngiat thei leng. Ka pan bel 18 khit ciang ci ven. Khuin a ngen dan nei na. Na za he na. Tua i level tu program bel nong sponsor kul de. Hi takpi, amah thukimna khat bawl leng mate, tua khit teh, tua hi leh i vaihawm dan lem e maw. Tua hi lo ina kham lian ci leh hi leng lah, kham suak leng kham val thei ina, nungakpi tangvalpi suak thei mate. Tua hi ciang ina, tua thukimna khat pen kiho ngiat lel ding ina bawl thei le hang. Kei ngaihsutna bang a maw. Lawmten gen nopna nei uh hia? Ken tawm gen ning maw le. Bangci ding hia hi lawm ngaih ci tawh zong kisai pen bel bangci ding hia amah a hun khat um e maw. Lawm ngaih ci zong pen, bangci ding hia section 2 လောက်ဆိုတော့ ရည်းစားထားလို့ရတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဆို အဲ့ချိန်လောက်ကနေစပြီးတော့ ရည်းစားထားရမယ်ပေါ့နော်။ ထားကိုထားရမယ်။ ဘင်္ချီဒင် ဒါတွေကျတော့ ဘင်္ချီ လောကသဘာဝအရ ထားရမယ့်အရာတွေလေ။ ဟိနာ ตัวเป็น အဟုနာ ထားလို့ဒီ လာခေါင်း ဟန်ကြမ်းကဲ ကြည့်ခေါင်း စုံခေါင်းဆောင်ကဲ ဒီနာ အချိန်မတိုင်တော့ အသက် 30 လောက်မှ စရည်းစားထားမယ်ဆိုရင်လည်း ဟိလောလဲလဲ မိမှုနာ ဟိဆောင် တက်ဆောင် ငွေဆောင် ကြည့်တာနာ ဘာဖြစ်တယ် ညာဖြစ်တယ်။ အဲ့ကြောင့် အမ အဟုန်စုရဆောင် ရည်းစားထား တတ်ဖို့လဲ လိုတဲ့အကြောင်းပေါ့နော်။ တွင်းကီကုမ် တွင်းကဲနော် အဟုနာရမော ဘင်္ချီဒင် အသက်အရမ်းကြီးမှလေ ရည်းစား ဒါ ပထမရည်းစား အသက် 35 နှစ်လောက်မှ ထားရမှာဟုတ်။ ကြည်တန်ခေါင်းနဲ့ ပန် လုံးဝ ပတ်ဝန်းကျင်နဲ့ ကြားလို့မကောင်းလေ။ အဲ့ဒါ တော့ ပန် ဘင်္ချီဒင် အဟုနာ ဘင်္ချီဒင် ရ အနိတ်ထိတ်နဒင်နဲ့ အနိတ်ကဲတဲ့ဆောင် နူလက်ပါတန် အနိတ်ထိတ်နဒင်က instruction ပေးတတ်ရမယ်ပေါ့နော်။ တော်တာနာ လမ်းကြောင်းပဲဒီနာ ဇုံဆက်ထိတ်တဲ့ဇုံ ဟိုဒင် ကျန် တချို့တွေရှိရလေ။ အသားတဲ့ ရည်းစားရနေပြီဆို မင်းသူ့ငေါပ်တာကြည့်နာ လောက်ကဲနာ khol khol bang ci ding a, ရည်းစားထားမတွေ အရမ်းကြောက်တော့ ထိန်းထိန်းထိန်းနဲ့ အသား bang pen အသက် 50 လောက်ရှိနေပြီ Bill ချစ်ကိုင်းနာ အဲ့လိုမျိုးတွေ ခေါ်တာတွေလည်း ရှိတယ်ပေါ့နော်။ ရည်းစားလည်း တစ်ခါမှ မထားဘူး။ ตัวเต็งတော့ အ Bill တော့ အမတော့ အစီ hi mah e maw. Tua hang a bang ci ding a hih ပုံမှန်လို့ leitung a i nuntak ciang ပုံမှန် အရွယ်မှာ ဒီလုပ်ရမယ့် အရာတွေ ရှိတယ်ပေါ့နော်။ Tua i hih theihna ding a zong nu le pa ten zong bang ci ding a i lamlak theih ding maw. Tua အချက်နဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ အဲ့ဒီထဲမှာ tua kikupna pa nuam ing cin a tua ngen nuam ing. Lungdam e. Lungdam mahmah hang ei. Hih college level ah tan sawm zo in ah college kong kahte kum khatna ciangciang pen tu hun paizia ka cihna maw. Tu kum khatna ciangciang pen lawm ngaih nei kei le phamawh nai khol lo. Amau zong phamawh sa nai khol lo. A iang kum nihna bang hi ding in ah lawm ngaih nei nai kei leh a lawmten hong nei pian ta ih ciah eng ta. Kum thumna bang hong nei kei leh a lawmte mai amau pen a sun lo kei bang ta e maw. Hih in ah tua sung tua hun kikal khat pen dena i gen nop pen peer pressure khat om mate. Khu hun paizia in amau influence mahmah, khauh mahmah ih cianga tua pen nu le pan zong a kikal ah thu deih takin i ngetpih kul mate. Zong ang nei uh le zong guide pe ding mate, hi dan hi dan cin a guide pe thei le hang hoih mahmah ding. Ei mi in a pen tua dan kikuppih pen tawm ih cianga kikuppih mel lo in a umcip mate. Umcip an cianga i phawk khak cianga a kha lun mu, Kawlpau kawm leng mate. Tua bang hi thei teh tua i gen nopna hi maw. Tua vai tawh kisai mate, tua ko i ka pau teng pen bel ko i hihna teng mate. A hiang khatkhatte pen kum bang cing kei ta a hiang a lawm khawng hel, ko bel hel ngam ci bang tuan lo in a lawm khawng hel ngam lo ci dan khawng maw. Om veve. Tua ciang a bang ci dan maw, amah le amah thanem kei maw, kei kuman ngai kei inteh ci dan khawng bel om veve leuleu ve. Tua dan te, tua dan om ciang mate nu le pate lam pan zong, na pan zong nisim phial hong pai. Na pa zong ken maw nisim phial hong pai hi. Hong ngah pah kei ci dan khawng mate, bania a pi ding e, a tha pia kei ding. Bang hiam cih leh khat le khat bel kibang lo e maw. Na pa pen kei hong hel lel in a, a hiang kei a lawmte khat tawh kingai. A hiang na pan hong hakat veve. Kei kong ngah mateng ci kei in a nisim hong pai den. Tawl ta leh mate, a hiang pen a hun man, a hiang a hun man, pongman pai ciah, pongman pai ciah. A hiang a nau pai bang ci dan maw, a sawtsawt ciang a mate, na pa tawh kiteng kha hing. A kingai cih bang hi pah tua lo ing bania mate, tate tungah zong thapiakna kisam sa ing. Bang ci dan maw, tua ka kikup uh pen bang ci dan maw, a tamzaw mate, percent a tamzaw pen a kikup in a hiang a lawm ngai ngah zo lo ci dan maw, amau le amau mi khawng e hel ngam lo ahi kei leh amau le amau thanem a kisam mate, kei kuman ngai kei inteh ci dan zong om veve maw. A hiang a nu le pate lam pan zong thapiak nang, nang pen a hoih lo hi kei teh, a katkat lecin mate, hel hel lecin hopipi lecin ngah lel ni teh ci dan khawng mate. Nu le paten bel a nilan bel thei zaw ni teh mate, tua tha nong piak nang uh. Tua khit tak ciang mate, amau ci dan, lawm le lawm ngai ci pen siapa ci dan a mate, a hun zui a hong piangpiang hi na, tua pen en nu le pate na i lawm, i tate hi a lawm ngai kua ci en kan, i kan ding mate, hong gen kei zong en kan ding in a, tua ciang a amau tawh, tua amau hi lawm ngaihte tawh za hiauhiau ci dan. Amau dong lel ding, dong lel ding in a, amau zong hong i dot ciang a zong, hei nang lawm ngai nei ci. Tua dan dong lo ding in a, nang tua dan nei maw, kamnem tak a mate dong ding in a, tua ciang a aman tua hi leh aman pen hong puan lin zo ding, hong puan lin bang hi leh, tun tan 10 khawng a nei bang hi leh, tun bang na tan 10 a nei, lawm ngai nei hong khaktan lo. Ahi hang tan 10 ong ding, lawm ngai na nei man a tan 10 ong ding. Ai kei leh lawm ngai na nei man a tan 10 kong thun nih tawh ong ding, ai kei leh thum tawh ong ding. Na hi kei leh hi na lawm ngai, lawm ngai na nei hang a mate nang le nang a kisusia hi ci ci. Tua dan amau telsiam nading a mate gensiam leng ci khat mate amau kikupna tungtawn a tua. Lungdam ei, tua ahih leh gentehna in ah innkuan nipi tun ei bawlte nungakpi tangvalpi om ahi ve maw? Tuate in innkuan nipi ni pen, innkuan nipi kal pen, ahih kei leh innkuan nipi ni pen nop a sak theih nang. Tun innkuan i cihte i mitkha i bawl pen nu om ding, pa om ding, ta om ding, naupangte om ding ci. Ahi hang nungakpi tangvalpite in bang cih leng innkuan hi ung ci, innkuan nipi kal a nopna tel thei ding. Kei ngaihsutna mate tua bangci gen ia single, young adult ci ding maw le, tua dana mate, bang a le, a kum cim, amaute pen mate, amau bel khat kia ka bang, amau kia bel a om hi tuan lo e maw, innkuan khat tawh bel a om veve ei tak cianga mate, tua amaute tawh a om khawm i banga a innkuante tunga bang a le tampi kisaisai mate, tua amau tawh a om khawm a innkuanpihte na amau pen hi dana, hi dana a pioci lu pioci cina mate, bang a le a nawl khin hi lo zaw ina mate, tuni bang, innkuan kikhop om aite mate, nang zong, bang a le innkuan khan naite, i vekin i pai khawm dina tha la khawm dia ci dana mate, ama pen, belu bangci gen ia, soi khaw ding e maw, ei tawh a kinai thei semsem a, ama bel ong ana ci ding maw, ama le ama a kisuang ci ding maw le, ong gen ngam lo ding e maw, tua bang khong tak cianga bel tua i cianga hi e amaute tawh om khawm innkuanpihte i tavuan ci ding maw, tua pen mate ama pen a nopsak theithei nanga hopih dina hi dan khonga innkuan nipi om tak cianga mate, ama tawh pai khawm ding ci dana hi leng bel bang, nop a sa tam maw ci khata ngaihsutna nei ing. Tenga ci ma banga amau le amau a kisuang lo taka om theihna dingte in upama khat ai le amau i siamna khat hi kei le amau i hih theihna khat pen a tihmat piu dina, semsak lel ding innkuan sunga innkuan thunget khong ciang makaisak ding ci dan khong mate ama pen usa pe zaw deuh leng zong ina tua khit cia, ama koda in zong a om khopite pen koi dana innkuan i nopsakna a ngah theihna ding namte ama lam pan zong koi dana i om khoppih teng khempeuh pen innkuan hi cihna te, tua zong ama le ama zong tua dana kithei thei leh te innkuante lam pan zong ama i hihna khat pen ciamteh ding, ama i hihna khat pen thupisak ding namte tua dana innkuan sungah nuam thei inte. Ing seu ina le na gen na pom na. Tua na ci ua le maw, nu le pa a nei nawn lo mte, naupangte a ding e bangci no ngaihsutna na nei uh tam? Tenga a khawm cih dan mah hi na, ama tawh a om khawm te innkuante tungah tampi muti ding ina amau, koi dana pampaih lo a mate innkuan khat om khawm innkuan khat pen hoihtaka, itna lak thei leh mte innkuan ahihna khat hoihtaka lak thei leh tua hoihsa ing kei muhna khat tua ing te. Lungdam ei, tua nungakpi tangvalpi bek hi lo in a mate, tagah in a maw, a omte nu le pa tawh om lo maw, sanggamte tawh om lo maw te pen hih munah pawlpi i kandah khat thupi mahmah le kilawmsa ing. Bang cih leh pawlpi pen upna sungah zong innkuan khat i hihte mate, amau pawlpi sungah innkuan i hihna dihtakin a telsak mahmah ding. A diakin ah leitung nu le pa om nawn loh hangin a mate, vantungah pa nei lai hang. I vantung pan leitung nu le pa hong it zah sangin a zah tampin hong it zaw hi cih tua itna deihtakin kigen thei in ah, tua message mate kipia thei lehang, tua in ah amau innkuan nipi sungah a nop mahmah lam, van Pasian, vana Pa in amau innkuan ah leitungah zong ompih veve ahih lam telsak zo leng mate, innkuan nipi amau a ding zong hong nuam mahmah kha ding cih kei ngaih, kei muhna maw. Ina tua leh a banah pai ni in ah, i hun zong a hial bawl lamah i pai ma deuh in ah ci ni mate. Tate in ah pate tua leh dena i gen teng khempeuh pen pawlkhat kik in ahi lehang, pate innkuan sung pan a nu le pa tung pan tate i lametna lam pian vive. Un hong i cih un i cih lam pian vive, i puahnop pian vive hi in ah, tua ahih leh tun tate ne leh nu le pate tung mah bang teng hih leng hoih ding hiam? Bang cih in ah hopih leng, bang cih in ah kibawl leng innkuan nuam ding hiam cih gensak ding mate, Pu Lian zawn nuam hang ei. Kei tuni kong kikup ding pen tate lam pan hi in ah, a pat a kong gen teng bel hi ah, nu le pate lam pan, kei zong pa wan bi lo soi noi da ba no. Tun bel keima tavuan taktak bel tate in zong bangzah ta nu le pa tungah tavuan bangzah ta nei hiam cih tawh kisai maw. Tua tawh kisai in kikum nuam hi. A patna pen bang hiam cih leh hih i pate i nute vang mate, vang piakna tawh kisai. I nute i pate bangci ding a hih pension khawng bangci ding a, ahih cianga ဝင်ငွေမရှိတော့တဲ့အချိန်တို့ဘာတို့ပေါ့နော်။ ဝင်ငွေအနိမ့်ဆုံးနော်လို့ ciang ciang hih bangci ding a hih amau i ပတ်ဝန်းကျင် a pension a sa zawh ciang a သူတို့ အရွယ်တွေကြားထဲမှာ toran, bangci ding hia hi min cih dan a neih nawn loh ciang a အဲ့လိုမျိုးကျတော့ en tate lam pan bang hihsak ding hiam cih leh amau ဂရုစိုက်မယ်ပေါ့နော်။ ဂရုစိုက် ding in a ciang အမြဲတမ်းပေါ့ bangci ding hia hi, a paina a ciahna en ဂရုစိုက် leng tua teng tawh zong mate en i nu le i pate hih bang a ဂရုစိုက်ပြီးတော့ သူများရှေ့မှာ လုပ်ပြရင် i paten zong ama i a lawmte, amau i အသိုင်းအဝိုင်း sungah mate vang nei ngingei ding cih dan khat tawh tua a khatna ang gen nuam ing. Ciang a nihna pen tha piak siam ding mate. Bangci dan a tha pia ding hiam cih leh, ei bang hi leh i neu lai a bangci ding hia, i muh masak pen i hero pen i nu le i pa ahih ciang a, i nu le i pate a teek ciang bangci ni amah zong tu a le tu a yui ne tu bangci ပတ်ဝန်းကျင် lawm nei ciang a ei bang pen bangci ding hia hoi khat a pil a siam amah a hihsak, amah i deih bangbang a hihsak thei cih dan khat a ei sanpiah dan a na um leng ama i hero ei piang kik thei cih dan hi na, ama ပတ်ဝန်းကျင် a aman gen kik ding hi na, a lungnuam ding cih dan tawh mate ei zong taten i gamtatna pen mate i gamtatna i sepna bangci hoih taka i pate a ding maw na sem leng cih dan tawh bangci ding hia thang pen nuam ing. Ciang a thumna pen bang hiam cih leh, i nu le i pate bangci ding hia a kisapna maw, a kisapna nik le puan hi ta se mah le zong tua dan khawng zong guan ding ciang a gente uh bangci ding hia i teek ciang pen bangci ding hia hi, bangci ding hia hi lonely ဖြစ်တတ်တယ်လေ a thi cian thei ciang a i nu le i pate a paute pen active taka ngai ding in a zong kikuppih ding in a pa nu cih dan a mate pa nang na tangval lai ka nu koi ci hel na cih khawng e remind ပြန်လုပ်ပေးမယ်ပေါ့နော်။ Ciang koi ci dan a ka pan hel a cih dan khawng e အဲ့လိုမျိုးတွေ ပြန်မေးပြီးပြီးတော့ bangci i nu le i pate pen lawpsak ding e maw, lawpsak ding cih dan tawh zong thang pen nuam ing. Ciang bang hiam cih leh en kua အဖေနဲ့အမေ မိဘတွေ bangci ni i pute i pate i et zawh man loh hun um ai ve maw, tua ciang a bangci ding hia hi ong kepsak ding tawh kisai, phone tawh kisai hilh nading drama khat lak nuam ing, tua drama ngetsak leu cin ci. Tua. Ko banga kei tawh Shan Lun tawh ong သရုပ်ဆောင် nong ina kei a nu mun a ci. Shan aw, hih banga phone pai ciang koi ci kizang a ya ken la koi dan a mek ding ka thei kei a le bang ci. Kong gen khin ve, zani a zong i kisan khin a. Hi mah ve aw, tu dong mah thei thei kei ve, ngong sinsak kik di ve. Nang zong ka buaibuai laitak. Nang la, nang bek mah ong kidong ni ni ven. Ong hilh ning e. Lai kai maw. Aw, bangmah lang pai lo bi mate, a bang a ci a le. Aw, tun koi pen a ka mek ding, a san maw, a eng maw, leitang a la tam kei a, a bang a ci dan. A san ahi lo na lam pen mek ding nai ve. Koi hi, koi pen a. Hi ai ve, hi. Aw, hi dan ding maw. Aw, tun ciang a ta la a bang ciang na bai si a, mate zani a ka hi hi kingah lo hi ven. Aw, a bang a ci maw ka. A san ahi lo na lam mek le te. Aw, a lian hi ziau. Aw, hi maw, na bai ta kei mate. Zazen. Del dih nu nang zong. I thei lo, tua khit ciang a maw khat om lai. Mite na e, bang a le, man kizai uh e, bang a le, bang a Facebook kici maw bang maw le, tunga Nu Lun Cing te pawl in man zai kei, ken la ka zai thei a, bang a ci dan a le. Nu Niangpi zong pa ci ei. Tua hong zai zai a tin dau nu mai zum hoi. Mi na hi ciang en zong hi nuam pong ke, nang la ong hi ve le do. Hi bang a la, hi ci maw, hi ci maw le, a bang a ci, he, amau le amau kizai e, ken ka ngah le la, hi ci lo na, hi ci tantan kei a, om ai ciang a. Ai, na mel hoih lo ding pi bang lak ning e. Ano ya. Hi pen e maw. Hi a tunga a camera pen, hi lam a. Kin ding nai ve, hi pen mek ding hi la, ei le ei tia ya, na muna, na kimuna. Oh, he, mu mai nge, mu mai nge. Oh, hi dan maw. Oh, bai kisai nang. Maw, pop. Ya, mipi lam na zai nop le hi pen mek kik ding. Oh, bai taktak e mate. Oh, mi tena hi ci kei pen bang a ya. Ken a khiatna la ka thei lo a. Ta lam lam. Oh. Peace a ci nai ve. Oh, peace a ci ciang, peace. Kilemna. Oh, a kilemna a ci na. A bang ciang man zai na kilem ci pong maw, a bang. Hi dan khong, hi dan khong zong om lai nu, na theih ding tampi om lai. Bang ai ta. Hil toto neng. Lungdam. Lungdam ei lei banga drama ang laksak i a khawm le Sian Don tungah lungdam. Tua tawh hih banga mate i nu le i pate technology tawh kisai lam mate hilh leng zong en i kiyuhsai lo kawmkal ah i phone in zong mate na kiyuhsai kik thei cia, tua dana zong en a dang hun kila thei cih dan maw. Tua dana zong thang pen om ing ciang, bang hi lai hiam cih leh hih health နဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော် ကျန်းမာရေး tawh kisai hi leh zong i nu le i pate ကျန်းမာရေး zong en kiyuhsai sak ngiat ding mate, i bangci ding a zingsang khawng hi leh zong bangci ding a lamsiauhpih ding cih dan maw. Ciang a kisai hih sum neite bang hi leh 6 လ တစ်ကြိမ် ဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော် medical check up khawng hihsak ding cih dan khawng zong ciang a, khatvei ciang a an lu lu nin zong i kum lian ciang a pen kidah nginge thei maw, ki-a nge nginge thei cia, tua bang hun ciang zong ei in bangci ding a tha pia ding in a cia a ngei khawng a om ding in a, ei zong i neu lai i dok bangbang i nu le i paten bangci ding ahi, sei, bangci ding a matu bene baw no, lungtom lo a ong sei si tak ang phi mah bang a en zong bang ya le a cheng le di mah baw no, i nu le i pate ong dok khempeuh zong i phi sei si ang baw no, a si kei tawh zong si ang lo bi lo bangci ding a i umpih nading le ciang bangci ding a a mo i deih laibu khawng simsak ding cih bang maw, a ngei a um ding simsak ding cih dan le ciang bang om lai hiam cih leh Lai Siangtho khawng zong maw? Lai Siangtho khawng zong simpih ding cih dan maw. Ciang hih bangci ding a tei yue ya hi leh a mo nai ngai zong sei un sa ding ahi ciang hih bangci ding a jane khawng zong simpih ngiat ding maw, umpih ding a ciang ဖြစ်နိုင်တော့ တစ်ပတ်ကို တစ်ကြိမ်လောက်ပေါ့နော် nitak lam cih khawng hi leh vakpih ding, အဲ့လိုမျိုး refresh ဖြစ်အောင် cih hih dan a huih khawng dikpih ding cih dan khawng tawh ei tate lam pan zong hih bang a bangci ding a hih tavuan khat la hih leng bangci ding a hih i tavuan a i septe mahmah zong ei i ngah kik ding mah hi lel ahih ciang a, tua ahih ciang a en ဒီလို ကိုယ့်မိဘပေါ် bangci ding a hih leng ကိုယ့်သားသမီးတွေကျတော့ ကိုယ့်ကိုလည်း ပြန်ပြီးတော့ ong en kik ding hi ahih ciang a hih teng tawh bangci ding a tate lam pan i thalak ding tua teng hi vat. Ina lawmten bang khawng kuppih nop a nei lai tam maw le? Laibu khawng simpih ding cih khawng a cih ciang a pen ka phawk khat pen ka neu lai lua kipan teh Korea ka thang mahmah in ah ka pi in et ciang a pen a pau la tel lo, a lai la sim thei lo, a yang en nuam mahmah, uk mahmah hi in ah, tua pen ka et uh ciang a bangci a, bangci a ci ong dong pahpah, en pen nawngkai sa mahmah, en zong i et khat lai pen en sim thei, sim thei lo lai lo, tua pen sim zau a Kawlpau a gen lang zong a thei ding pen e, tua pen ki ut lo in ah, ding ciang gen ding cih dan khawng ci zau in ah, khatvei ciang a man a zong gen nuam lo, khatvei ciang a teisei a gen lo in ah, a hi ziau khat a gen ziau e mah, tua hi leh amah kammal thukte pawl a pa ciang mah. Aman ong dong kikkik zaw lai, tua hi leh, tua hi leh, tua zani a amau tua dan kici hi lo maw khawng ci ong dong toto lai in ah mate, tua dan a them neng a kipan ei zong i neu lai a i nu i pa i pite khawng i thu i dotdot dan a mate amau ong dot kik ciang a zong hoih tak a i dawn ding zong tua zong ken kei i tuakna pan gen. Tua khit ciang a mate a diakdiak a i nute ci ni, i nute pen a kum bangci gen ni a 40, 50 maw le tua khit val ciang a mate a kilawm kei le long maisak un a tui song thei e maw. Tua bang hun tak ciang a ka et mate ရုပ်ရှင် hi Korea ka sung a bang hiam ci leh a nute in pen maw bang a le pate pen nidang lai a it mahmah napi in tua hun laitak a pen bang hiam ci leh a pasal pen leitung a a mudah pen le a thahnop pen hi ci e maw. Bang hiam ci leh amau i a lungsim pen bang a a yang ko ho pen လှုပ်ရှား ci ding maw le a piang le mian lua e maw. A den tak ciang a that nuam, a den tak ciang a aw ka mawhna tua hi ci dan lai maw. Tua hun sung teng pen a diakdiak a amau i a စိတ်ခံစားချက် pen a piang le mian mahmah i tak ciang a mate a diakdiak a pate ahi zong a tate ahi zong in a mate tua hun tak ciang a amaute pen telsiam tak a mate i panpih ding le bang a le a kisam bang a mate zatui leisak ding hi le maw, zatui ahi kei le ama i bangci gen ni a a lungsim sung a a gen nop a om maw ahi kei le bang a le ka tua ngei bang, bang a le tua hun sung a mate nute bang pen bang a le minute 15 ta khat vei kap uh e maw, khasia hi pong. စိတ်ကောက်တဲ့ ci dan ai mah tawh om ti. Tua hi tak ciang a bang a le tua hun sung teng pen a diakdiak a mate i nute pen hoih tak a i ဂရုစိုက် ding pen bang a le i hoih sa ing maw, tua a diakdiak a nute a ding ka cihna, pate zong bel om thei e maw, pate zong tua dan a amau i a ciang khat om ciang a bang ci ngen ia, hih leitung nate tawh a gim lua ci ding maw le, tua bang hun khat zong om thei veve i tak ciang a mate, tua hun khawng a nute hi zong in a, tate hi zong in a, tua bang hun ciang a en zong khat le khat mate i kiyusai siam dingin zong bang a le hoih sa ing. Ya, dena i kikupna mate, nu le pate vang piak siam ding cihna tawh kisai a mate, kum tam lam a diakdiakna, amau i thahatna teng, a melhoihna teng pen hong bei lam hi ta. Ei ciang a tua hun a amau lunggulh bel tate i dinpihna mate, tate itna, tate pahtakna lunggulh penpen uh hi na. Kam mang in a gen leng character, performance value pen kiam ta, ahi zawhna pen a kiam ta i ciang a tua hun teh kei muh, kei ngaihsutna pak a bel tate in zei khawng i pai ding teh en i duh teng lei lo ding mate, lei pah lo de, pa nang tuni bang duh, nu nang bang duh nei a, bang meh huan tam cih khawng mate, tua neng in a amau i lungkimna khat. Tua le khatpeuh i hih ding teh zong en a hoih pen bel i ngaihsut khat om mai ve maw. Hih hih zaw leng cih a thei, i theih i ngaihsut giugiau khat om. Ahi hang nu le pate dong pongpong leng, ngaihsutna mate ngen pongpong le hang, amau zong a hih theih tua pen bel ngaihsun ding mate, a lungtu kim, aw ka pan, ka tapan, ka tanun hong thupi sia mai ve leh, kei pen ama dingin a man nei lai kai ve leh mate, amau i man pen a kiam a kingaihsun ei ciang a, cia nek le dawn khawng, an khawng i nek teh zong amau a lim theithei i suah cih khawng mate, i suah masak cih khawng. Tuate nengin pen amau a dinga pen ei piak theih khol loh mate, zatui zaha lungsim a ding damna mate, tua hong hi kha ngel den ngaihsun ing en a, a dang i gen, a gen nuam i om lai hia? A kum nuam i om lai. Tua hi leh lungdam hang en a, tuni khangnote makaihna tawh innkuan nuam bangci in a kalsuan ding cih pen ko ngaihsut theih tawp pen tua teng hi in a, hih pen kikum nawi in a, tua ciangin a nang tua thu hong gen in ci ka kiseh uh hi a, amau gen pen amau i muhna cih zong hi pah lo mate, amau i muhna hi lo cihna zong hi lo, amau i muhna hi cih zong hi pah lian lo. Ka vek uh a kikum nawi in a, tua pan a kong pulak khiat uh hi in a, gen khak a hoih sunsun zong om ding mate, gen beh ding zong a kisam zong tampi tak om ding, gen khialh zong om kha ding. Ahi hang khangnote lungsim tawng pan a hong pusuak thu vive ahihna leh Lai Siangtho sungah tawmcik lungngai ni in a, minute 5 sung khawng in a lungngai in a, tua khit teh i hunte i hialbawl lamah pai leng cing in a, kammal khat kisin ngeingai leng innkuan nipi ah ut mahmah ing. Tua pen bang kammal hiam cih leh sorry cih kisin leng aw ding. I vekin a thum vei ci sin ne maw. I cih dan ding aw suah pen bang dan hiam cih leh sorry, sorry, sorry. I se ve. Kisuk diaidiai ding mate. Khat vei ci khawm ngeingai ni maw. Khat, nih, thum. Sorry, sorry, sorry. Khat vei la a ci nuam nai pha lo om lai uh ci. Khat vei ci lai ni. Khat, nih, thum. Sorry, sorry, sorry. Hih pen innkuan dam nading in a thupi mahmah leh kilawmsa ing. Nungkum 2016 sang kah in a, tua ciang kong ciah ma deuh khua khat ka hawh leh an nekpih ding ci innkuan khat in a hong zawn in a, tua leh ka pusuah ma deuh uh a, a naupang nih uh hong kitawng dihdih ahi ve. Naupang no nih maw kitawng, kitelkhial gawp, numei no nih hi in a, kici gawp uh in a, naupang van khawng tawh kideng gawp ka le, nute in bangci peuhmah ding ci. Tua leh tai, sorry na kicih kei uh leh zuisak lo ding ci. Amau zong ut lo. Kici lo, a u nu ci, nang ci masa nang a u ci, ut lo. Na nau nang ci ci, ut tuan lo. Kuamah kici nuam tuan lo. Tua leng zui lo ding maw ci. Ahi la zui nuam veve. Nih negotiate bawl kei, nih kei, nang ci masa ve, nang a u hi ve cin maw, nang a nungak, na a melhoih. Ut tuan lo, a nau zong. Tua le a den cianga amau lah pai nuam ta. Sorry ci lo pia paipih le a kik ciang hamsa ding ei cia. Sorry ci lo pia la paipih nuam lo. A nung ciang a nu le pa te pil ka sak pen a tuamtuak a hopih na. Tua le nang bang sorry ci nuam lo ci. Amah nung ci masa lo hi ve. A khat e. A nau tua bangmah ut tuan lo. Tua le na kihak uh dia, na kikawi uh dia. Aw ci. Tua le va pai, ong pai ci. A nih uh a sam. A nih uh a sam ina. Tua le sorry a cih tang uh a, a nih uh a kikawisak. Tua ciang ko an ne thei pan. Sorry cih kammal pen gen ding hamsa mahmah mate. I khialh mahmah hang i cih masak ding pen hamsa mahmah ei cianga paten ei sanga a nau zaw tham tate tung cih ding nu le paten hamsa mahmah. Tua mah bang taten zong nu le pa tung cih ding hamsa. Hih tengah idea i kipiak nop pen language pen kammal bek hi lo mate, i lah theih ding tampi tak om. Gentehna inah cikhial a ngei, nu le pa tungah cikhial a ngei, sorry cih hamsa i sak leh i ni ciahte nu i nun bang duh thei hiam? Kei i pan bang duh thei hiam? A duh khat peuh puak leng i sorry cih tang mate, i language ding, i kammal zat tang mate. A man moh a duh thei leh moh puak leng. Tua mah bang i tate i khasiatsak leh Zo ngeina bel sorry cih pen hamsa kisa mahmah hi ve maw? Ahi zol kikna in bang hiam aw khat ama duh mahmah meh huansak ding ahiam? Bang hiam aw khat ve vak ni ei cin a vakpih ding ahiam mate? Tua khan a vaihawm thei lehang innkuan sungah tawh tampi tak mah hong nuam ding cih. Hih inah Luka lian 15 sung en lehang tapa taimang thu kimu inah innkuan khatah tapa nih om. A neuzaw pa pen hun khat cianga a pa inn pan pusuak nuam. A ngah dingah kilawm gamteng ngen a pusuak. Hih tengah khangno i dan, mi nuntakna dan pen mipilte na genteh i neu lai pen cin nu le pa lo a kihi thei lo. Nu le pa om kei leh kizong. I nu om kei leh i nu ko om ci, i pa om kei i pa ko om ci. Naupangno bang neu lai inah kap. Naupangno bang kap leh kuamah om lo ci theih a kap leh a dang tawh kikhem khol lo inah ci leng tua gingza leh amau a kha muang inah a kap uh pen tawp. Tua a cih pen a khiatna hih ci gen leng bang hiam cih a om loh hanga ken hong ompih ing ei, lau kei in a cihna. Tua neu lai naupang lai-ah amau a ding innkuan cih pen protection mate. Hong ompih om ei, hong dal om ei, hong bitsak, hong khamuangsak om ei cih amau tel. Tua hun sungah amau tel mahmah. Tua ciah inn panah pualam pen pial nuam het lo uh. Ahi hang khangno hun khat hong tunteh tua lungsim hong bei ta. Neu lai pen nute vak leh zui nuam, pate om lo a om thei lo, nute om lo a om thei lo. Ahi hang khangno hun hong tunteh i inn lo siah nuam. Hi mai. I nu le pa om lohna mun tata nuam mate. A tua pen i it loh, i ngaih loh man hi loin, a ki-it a kingaih loh man hi loin ah i zia khat inah suahtakna khat kilunggulh ta. I ID ding khat mate, kei kua ka hiam cih kizong nuam ta ih cianga nu le pa itna, i it nawn loh mana a kitaikhia mundang a kivak nuam cih hi loin ah ei le ei kizong nuam, suakta hi nuam. I sam khong i ut dan a kibawl nuam ta mate. Kei thu hangpa dan a kuh stang neh ku hi tai ve maw? I sam khong i ut dan a kibawl nuam, zan khong kivak nuam. Bang, kei khangno hita, kei picing hita ci i lah nopna mate. Kei naupang hi nawn lo. I zia khat kigen nuam ta ih cianga zan khong zong sawt kivak nuam. Tua bangmah a i zia hon khat kikhel ta. Thu kisawl kimang nuam pak lo. Thei veng aw, nong gen kul kei ci a kigen nuam luan ahi ta. Hih hun sungah i gen, a diakdiak inah nu le pate i gen nop pen, tate a pianzia uh kikhel ta inah nu le pate ngaih nawn loh mana mundang a pai nuam cih hi masa lo, a vakvak nuam cih hi masa lo inah amau sungah suahtak nopna khat, neu lai-a nu le pan hong guat bangbang puan kisilh, nu le pan hong zep dan dan a sam hong metsak dan, to ding a cih le to mate, cih ding a cih le cih hi lian. Ka do met ding a cih le kinial thei om lo mate. Ahi hang khangno omte en ei hih zia ding en ei pongphawn nop hun om ta. Tun Facebook khawng en le hang khangnote in amau ut dan en lifestyle pen a suang ahi ve. Kuaman hoih i kisak lohna kisuang lo ci leng maw. Amau om nop dan lian lifestyle pen amau Facebook ah amau virtual world kici sam inah a taktak hi lo nuntakna kici in. Ahi hang tua hun sungah amau i om nop zia taktak pen amau pongphaw. Tua mun ah kipongphaw thei cianga. Hi inah tua hun, tua bang hun dena tapa taimang in zong a nu le pa, a pa kiang pana pusuak. Ama lametna pen suakta ding. Amah kua hiam cih pen vakkhia ding inah kim le pa pusuak ding inah amah nagat aman pongphaw ding. Lunggulh ahi hang a lamet bang hong piang lo. Suahtak nading a lamen pa pen sila hong suak, mi vok cinga hong suak. Vok cing cih pen Judah te a dingah niam penpen. Bang hang vok pen a siangtho lo, ganhing cia ngaihsun. Tua siangtho lo na kih mahmah, a kih mahmah uh ganhing pen a man vak kha nak a nuntakna niam lua mate. Tua mun pana a man khuaphawkna khat hong nei inah, tua khuaphawk pen bang hiam cihleh, ka pa inn sungah hileh i sang nuam zaw dih ven. Ka pa nasemten, ka pa nasem bekin om leng zong i sang nuam zaw ding cih khuaphawkna hong nei. Hih tengah a thupi mahmah pen a step khatna pen a man hong phawk kik, i process, nuntakna process ah. Dena i gen step khatna a nu le pa itna a bit taka a ngahna pen hong phawk kik ahih cianga, nuntakna step thumna ah khatna pen inn a nuamsa mahmah. A nihna cianga inn pen thukhenna zum a tung bang, nu ka pan hong tai pahpah, pa ka nun hong tai pahpah a cihna pana, aw, inn cih pen, denena innkuan cih pen, ningseu in zong gen, given hi mate, Pasian hong piak hi cih hong tel mahmah. A banah tua step thumna hong tungteh, a vakkhia a mangthang tapa inah, aw, inn cih pen Pasian hong piak bek hi ken, ken zong ka teel kik a kul ta ahi veleh. Kei tho in ka pa kiang ciah ding hing. Bek hi lo, ci ding hing, ka malhon khat a ken tua ci ding, ci ding hing. Pa aw, kei nang tungah le Pasian tungah khial kha ing. Na tapa cih ding zong kilawm nawn lo hing. Na nasem ding hong sang in, a gen ding a ngaihsut sitset. A man tel ta, innkuan cih pen Pasian in hong piak given bek hi lo a, i choose, i teel zong ahi gige na mate. Tua bang hunte nu le paten i kigen nopah, tua tapa taimang inn hong ciah kikte a pan a dawn tuah zia khat pen lungngai leng hoihsa mahmah ing. A Lai Siangtho ah a tapa panah a pa va kawi phei hi ci-in a kigelh lo. A tapa panah a pa mu masa hi ci-in a kigelh lo a, a pan a tapa pa mu inah va angkawi hi ci. Tua ciangin ah a tapa pa kam hon khat hong pau. Pa aw, nang le Pasian tungah kei khial ing. Tapa cih ding kilawm nawn keng. Tua ciang khat a gen sawm lai om inah, a gen ma a tapa, a panah a tawp dong gensak nawn lo. Hong pai un nasemte, sam. A pan amah thukhenna tawh dawn tuah lo mate. Thukhenna tawh dawn tuah lo. Khial a kisa mahmah inn lam a ciah pen i dawn tuah zia in tate inn sungah nop a sakna khat pen hong kidangsak mahmah. En khat veiveite hong ciahteh, nang kua pai, bang gen khol lo, kua tawh vak, nidang ciang tua ci nawn ken aw. Thukhenna tawh i dawn tuah lianteh, tua a ciah nu ciah pa dinga pen label sai ve maw, vak khe nawn kei ning ci. Ahi hang amau tua banga thukhenna tawh i dawn tuah lianteh, aw, inn pen kei ding protection hi lo hi cih lungsim khat hong suak ahih man, vak khe kik ding hing cih vak khiat kik nopna lungsim hong suak kik. Tua ahih maninah a banah tapa taimang a pan a dawn tuah zia pen va dawn inah angkawi cih bek hi lo a, tua tengah khiatna nei mahmah dang khat pen, pa, nu le pa thumang lo tate pen thuhilhkikna sungah bang ci hiam cih leh, khuapu lamah kipaipih ding na suang tawh den lup ding hi ci. Hong ciah kik a ta pen amau i thukham ngeina dan ahih leh suang tawh den lup ding. A nu le pa min daisak, maisiasak, zumsak daisak. A pan a angkawite, ka tapa hong kidensak le zong tua suang tum khempeuh kei tung hong tu ta hen. Ken tua gensiatna, denlupna khempeuh ken thuak ding hing ci-inah a pan a thuak ngamna hi ci-inah kigen hi. Welcoming love le protective love mate. A tapa mi gensiat ding, mi ko ding, mi thahlup suang tawh denlup ding panah a pan thukham palsat donginah a tapa pa a angkawi itna hi. Tua ahih maninah khangno i ngeina a yah pen innah nopsak mahmah hun om dinga, pusuah nop hun hong om kha ding. Tua pusuahna pen dena i gen tampitak kikum khin. Tua deihtakin a lancawng i piak theih ding thupi mahmah a. Lampial zenzen ah inn hong ciah le zong i dawn tuah zia ding pen khatvei lungngai kik inah, leitung nopsakna a angkawina pan a pa ang la hong zuan tate, innkuan ah hong ciah kik tate, i dawn tuahna ah zong i dawn tuah zia i siam ding mate. I labu sungah amah mangngilhin ka taisan a ci. Ahi hang ama itna, Jesu itna ka phawk kik teh ama ang sung ka delh kik vingveng ta ci. Jesu itna ka phawk kik teh, ama itna ka phawk kik teh, ama ang sung, Jesu itna ka phawk kik teh ama ang ah ken delh kik vingveng ta ing ci. I taten step khatna, i it mahmahna i phawksak ding thupi a, step nihna lam a pusuah phial zong step thumna hong ciah kik teh, innkuan cih hong teel kik hun teh, tua tengah i angkawi dan i siam ding a kigen nuam hi hang inah, i vekin ah ding inah la khat sa ding hang a, vantungah i Pan hong itna mate hong piak Lai Siangtho sungah hong hilh ta. Cin la sa inah a khupna ah tuni siapa honorary pastor zong hong kihel thei teh siapan thupha piakna hong nei henla, tuni khangnote makaihna tawh innkuan nipi ni i zatna hial bawl ding hi hang. Hong pai mimal khat ciat Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Vantungah i Pa in a hong itna ang sung ka delh kik vingveng ta.